tempu. Junior Rangers ta eksplorá. Mi a primintí ku lo mi splika mas di global warming. Bo a bisa ku hende ta produsí di mas karbon dioksida, CO2, i ku esaki ta tapa mundu manera un deken i ta wanta kalor paden. Sí, e konsekuensia ta ku temperatura di mundu ta kuminsá subi. E kos ei sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká keintamentu mundial. Splika mas! E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta Usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Y bon tarde, bon tarde fanático de Deportes Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djaluna kaba ocho di mart di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo riba tereno internashonal. Mira kina mi por kuminsá bisa bo ku futbòl a kuminsá den na Kòrsou. El a kuminsá drai futbòl, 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 futbòl. Ku dos shen sinkuenta hende tambe por sierto pa wak wega. Ekipo di Centro Barber a desperdisiá un ventaha di dos pa nada i Victory Boys ta empatá den promé wega pa inougurá e kampionato na Kòrsou. Empatá na dos mas ku klaro. Victory Boys dos, ekipo di Centro Barber dos. Aya bandanan na Boneiru nan ta trahando riba e pista di drift. Ke men di esaki sin yudansa di gobièrnu. Ya, gobièrnu a primintí, pero e no a kumpli. I e organisadornan a kuminsá traha nan pista di drift den un fin di siman bashando beton mas ku klaro. Pa lokual ta trata mas di deporte mi 94.7 Ai mama mi ta bisa bo Hesus sea saka mi waya mi den fin di siman Barcelona ta gana dos pa nada. E ekipo di Atletico di Madrid y Real Madrid ta empata na uno. Anto ki ta pasa? Barcelona di dos logá. kasando ekipo di Atletico di Madrid. Hesus sea! Ai papa! Mira aki, konta ku Juni Gil, konta ku mi amigu Jonathan de Wind, nan tin dole kabes awe, mas ku klaro. Ekipo di ATC ta para tur su trainernan pa lokual ta trata e aktividat di futbòl, mas ku klaru. Miéntras ta strangulá tur deporte, e deporte di kite ta sigui drai normal ku bòshi hende ya n'e sitio di kite aki na Boneiru. Algu insólito, un gezaghebber Kere mi, lali lali ku nos tin aki na Boneiru. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, bon skit bon bai niun kaminda, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru Feli! Sinta strek! Palu Watts, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Balon, balon! Y nos ta back den sesión di deporte. Bon apetito ta bay come awor aki. Bon probecho pa bo ka cabi come caba mas cu claro. Pa tur esnan cu ta sinti ke blanchi saludo un bon rubashon y si bo a siña awe pabien bay bo lo bin. Tur cos bon aproba fecha natal. Balam na sorobon bon bon. Ay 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 bo ke pasa bon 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 bo ke gosa bon sorobon. Hopi hende hende riba hende na sorobon. Sombre cu cinta preto ta windsurf nos ta bay. Mi Dios tata parti pariba parti suid ay ay ay. Yen yen. Bo por a pasa cu auto. Tremendo. Y es que nos ta toca nos punto di bista ya nos comentario den deporte pasobra nos ta haña esaki insolito cu bo ta strangula tur deporte ante deporte di windsurf esun di kite mi Dios esun di kite cu ami a mira n ta un bista ya ante aki nan gezaghebber di nos aki ta demostra cu e no ta un persona cu ta cue e cosnan tur hende ta mesun cos na di midi cu dos midi. Ya, korekto, e kos aki. Bo komprendé? Ya. Pone mic, pone mic, pone mic pa mi te, pa hende tende ki bo ta papia, si. Lokual ku mi ke menta, no? Si bo hasi sorto di kosnan asina aki, bo, pa e hende, Bo ta dun'é un impreshon di, Ey, e kos aki ta bèrdat si òf nò? Korekto. E kuenta di tantu kon hende kontagiá aki ta bèrdat si òf nò? Ya. Òf ta algu otro tin tras dje kos aki? Pasobra dikon ayera m'a bai Sorobon speshal pa mi wak. Mi n'tin nada kontra ku hendenan ta bai, ami di mi parti tur hende bai. Pero e no ta klòp. Ya? Ya. E no ta klòp ku otro nogoshinan. Wak, tin un lugá, ami mester di un televishon awor aki. Tin un lugá ta bende e televishon ei pa 145 dòler. E otro un ta bende e mesun televishon ei pa 200 dòler. Ku ta 55 dòler mas karu. Sí. Mi ta haña mi ta bai kumpr'é pa 200 dòler paso ta mester mi mester di dje e siman aki pasobra e e lugá ku ta bendé pa 145 dòler Ta será. ta será. Awor si tin mentira den e kos aki stòp ku e mentira òf Korekto. bai wak pa tur kaminda E e kos ta n'e mesun n'e mesun manera. Korekto. E no ta Se klòp, se henter e kos aki no ta klòp. Korekto. I awe nos a dal shen dies tres, mi a subi di 92 bai Pero shen mi dies no tres. ta sigur Bo ku no ta ta asina sigur. òf ta Ta gaña, no gaña, ta ta gaña gaña. mi. Ya. Bon, pasobra si mi si mi mira e lokual ta pasando rònt di e kos aki, mi ta kuminsá pensa, ey, Dios sa ku nan ta gaña, nan ta gaña ku e sifranan ta subiendo pa nan Faboresé tal hende òf tal grupo, mi no sa. Algu no ta klòp. Bo a komprondé? Mi ta komprondé. Pero si tin un, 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 un kontròl riba tur hende, anto e ora ei mi ta bisa, no, e kos aki ta, ta asina mes e ta. Korekto, si, si. Pero awor aki mi ta den Bo duda. ta den duda. Sigur, sigur. I meskos ku mi, Hopi mas. Mi ta kere. Bo a komprondé? Mi ta kere. Un bia ku nos ta bini, nos ta amplia. Nos ta bia ku nos tin nos punto di bista riba e asuntu aki kaminda bo ta strangulá tur tipo rami deporte, pero ayera si ta inkreibel ayera kon niun hende ta mira, ya, niun hende ta mira nada. E gezaghebber tambe ku a pone su reglanan tambe. Mi ke men di na kite, sorry, tantu hende, tantu hende, bo ke men bon ta mira, pero nos ta bin un bes aki, mas ku klaro. Anto nos ta sinta ku nos negoshi komo empresario pareu, no ta empresario grandi, será pa dos siman. Kuantu empresario men ta será pa dos siman kumpliendo ku reglanan, kedando kas ayera sin bai niun kaminda, bai supermerkado bin bek keda kas? Anto pa otro ta gewoon djòdjò, niun hende no ta misa nada. Anto e ora si kofi no ta kaba nunka mas na Boneiru aki nana ruman. Nunka mas sifra no ta ba. No sa. No sa. Si. Anto djis aki nos ta pasa un video tambe den kamara, esaki pa no saka mentira. Ya, pa niun hende kere ku ta mentira nos ta saka manda un video den e kamara aki nanan di Bos di Boneiru pa bo mira kon e asuntu ta na Kite ayera. Pa bo mira abo gezaghebber ei ku un dado momento a tuma bo reglanan, pa ta mir'é tambe den kamara serka nos aki na Bos di Boneiru. Pa nos kuminsá pa lokual ta trata Centro Barber, ayera tabatin un ventaha di dos pa nada riba ekipo di Victory Boys ora kos a kuminsá. Kos a kuminsá na Kòrsou, anto 250 hende pa bai wak futbòl na Kòrsou. Maginá bo, ya, 250 hende pa bai wak futbòl na Kòrsou. Pero e ventaha ku ekipo di Centro Barber ta tin, nan a perdiele ora ku ekipo di Victory Boys a empatá na dos ku ekipo di Centro Barber den e promé wega di e kampionato organisá pa Federashon di Futbòl di Kòrsou, FFK. Mas ku klaro, Victory Boys dos, ekipo di Centro Barber dos. Papiando di hende pa bai wak wega, Esaki ta bon tambe pa ABT team ku gezaghebber di Boneiru, pasobra nos ta focus ora bo ta hasi medida, ora bo ta pone medida, antobra un dado momento pa nos e medidanan aki simplemente no ta bon, ya. Ora un kos no ta bon nos ta bis'é tambe i nos ta bisa e gezaghebber Loutenkier ku su ABT team, Mi ta mira efecto di e medidanan aki niun caminda manera cos ta bay. Tende bon. California ta habri publico pa asisti na baseball. Tende bon gezaghebber di Boneiru. Sacramento, California. Autoridadnan di California lo permiti pa publico asisti na weganan di baseball Major League, ya, y otro eventonan deportivo na airu liber. A tende bon, na airu liber. Tende bon, ya. E reglanan anunsiá djabièrnè último ta yega algu algun dia despues ku a inugurá temporada di San Francisco Giants, ya, San Diego Padres, Los Angeles Angels, Oakland Athletics tin weganan programá pa dia promé di aprel. Mas aleu outoridatnan anunsiá ku públiko por asistí na kantidat sin limitá na Disneyland i espektákulonan den espasio di airu liber. Ke men di na Merka nan ta permití hende bai wak wega, ya, den airu liber. Tende bon, ya, nos aki ta yanshi kontrali nos ta, kompadre. No ta permití hende bai wak wega na stadion. Sinkuenta hende. Aki nan hende bai wak wega na entra Na airu liber na Kòrsou futbòl a kuminsá 250 hende na airu liber. Boneiru so Yanshi kontrali. Ai Dio! Mi tata dushi, unda nos ta bai? Den fin di siman, ata aki, nos a kuminsá poko brabu awe, nos a sigui tambe brabu. So nos ta gusta inhustisia no, kere mi. Den fin di siman, ata aki, den fin di siman. Nos a haña e potrètnan di Gunther Serous, ya, kaminda ku a primintí tur sorti kos na e hendenan ku ta drift, ku tur eseinan, kiko tòrno bolbe nan a bai serka diputado, diputado a primintí nan, elekshon ta den kurpa, primintimentu, primintimentu, niun dònder. Kiko a pasa awor? E nan mes a basha nan beton. Nan mes a kuminsá basha nan beton pa nan por drift. Ya, den fin di siman esei a tuma lugá. Nos a manda un app pa un di dirigentenan ku nos sa ku ta atendé ku e parti ei, pero e no a kontestá nos, por sa el a mak su app lat. Nos a bisa e mora bon dia, un bon siman. Kontá ku e tempu awe pa pasa serka nos den Deporte mi 94.7 na Bos di Boneiru. I nos a mira ku trabounan a kuminsá pa e pista di drift. Ya, nos a mira ku awor si el a wak ei, e ta manda nos a bon tardi, un bon siman. E grupo di drift a sera plaka i haña yudansa di Meneer Serous, ku ta Gunther Serous. Ya, ke men di e grupo di drift mes a sera nan plaka i nan a basha nan pista pa nan drift. Ok, ora drefmentu kuminsá ku pista ta kla, por fabor niun diputado, niun hende no bai saka potrèt, hasi payaso, ya, pasobra bosan no a yuda ku nèt nèt nada. Ya, niun hende no bai saka potrèt. Laga hendenan ku nan pista di dreft, pasobra ta nan riba nan propio esfuerso a sòru pa basha beton, Anto mas meneer Serous ku ta Gunther Serous a sòru pa atendé un forma nèchi ku nan pa asina nan tin nan pista pa drift. Pabien na organisashon ya ku perseveransa, trabou duru, sigui kere den loke bo ta hasi t'esei ta pone ku awe ta logra e pista di drift sin yudansa di gobièrnu. Tende bon pa no bai santa lanta niun koe kens. Sin yudansa di gobierno di Boneiru. Ok? Bon. Nos ta wak un beki, nos ta pasa un pida mas pa locual ta trata e parti ei. Pa locual ta trata mas di deporte, mester bisa cu ta tin un tremendo partido. E partido entre Barcelona, kesa cu Osasuna, kesa. Djasabra Barcelona gana dos pa nada, pero ku un tremendo tremendo trabou di portero di Barcelona Ter Stegen ku a bin ta pone Barcelona keda na bida. Atakenan formal riba e porteria di Ter Stegen pero ku a trese salbashon na diferente okashon. I no lubida ku kontra Sevilla Ter Stegen a para un pinalti di un di e mihó tiradó di pinaltinan ku tin, pero ku no a tira pinalti bon e dia ei. Pero Ter Stegen logra para e pinalti aki, ku a duna e chèns pa ekipo di Barcelona yega final. Pasobra si e pinalti a drenta, bonochi paga lus pa Barcelona. Ku a yega, bo mester saka Ter Stegen komo e hungadó di wega ku a para e pinalti. Anto un dado momento. E ora ei, kiko a pasa? Ku nan a yega final di Copa del Rey. Ya. Aya banda nan, nan tuma kontra Atletico di Bilbao, di kasa dia shete di aprel, segun mi e wega ta kontra di, òf ta shete di aprel, un di nan dosi, nan tuma kontra di Atletico Bilbao pa e gran final di Copa del Rey. Aya banda nan mester bisa ku tambe ku ekipo di Barcelona ku su viktoria, a bai para na 56 punto. Ayera hunga e wega Atletico kontra di Real Madrid, tur dos ekipo di Madrid. Tabata ekipo di Atletico Madrid ku a bai riba un pa nada i despues ekipo di Real Madrid a bin empatá na unu. Anto esei ta pone ku un dado momento. Esun ku a sali mas ganadó ayera den empate aki ta Barcelona. Pasobra, tur dos ekipo kon ayera a pèrdè dos punto. Tantu Real Madrid a pèrdè dos punto komo ekipo di Atletico Madrid a pèrdè dos punto, so nan no a bai ku e viktoria. Esaki ta pone Barcelona ta keda tres punto tras di Atletico Madrid, ku Atletico Madrid ku un wega ménos un gasi mester bisa. I e ta laga Real Madrid na di tres lugá. Ya, e ta laga Real Madrid na di tres lugá ku 54 punto. Ke men di Barcelona ta en buska pa kue punta. Ban wak ki ta bai pasa den nan próksimo weganan. Nan tin wega tambe di La Champion tambe ku ta mustra difísil pa nan. Neymar ta kla pa bin bèk aden pa ekipo Paris Saint Germain. Pero nada no ta imposibel pasobra Barcelona ta manda un spit di gana awor nan tin un fighting spirit masha alto mes. Ayera nan a scoge nan presidente nobo cu ta Laporta, anto Laporta priminti ke bira presidente e ta trece e di dos homber cu tin mas gol hinca awor aki na Alemania cu ta Haaland. E ta trece Haaland. Barcelona ta un hungadó ku no ta hasi wega dilanti gol, un hòmber gol, i el a primintí tambe ku e ta trese Alaba Barcelona, ke mende ta por bes el a bira presidente ayera, ya. Anto e kos si ta mustra ku tende un koki bo a primintí promé ku bo a bira presidente anto bo tin ku kumpli. Anto el a kohe kasi 58.3% el a kohe ayera den votonan, si e trese Haaland. Si e fet den weki Barcelona lo ta un tremendo adkisishon pa Barcelona ke trese alaba Dios Tata dushi. Anto ora si bo nochi paga lus. Bo nochi paga lus laga nan buska Mbappe ku ken ku ken ku ken pasobra ku e dos hombernan ei den e parti. Di ofensiva huntu ku Messi lo ta bira un trio azteca manera ta bisa zeta zeta si nan fit den wega di Barcelona. Aya banda nan Eric Garcia defensa ta kla pa e proximo temporada nan a firmele e ta keda hunga te 2026 pa Barcelona nan a firme e defensa aki ya Ku ta kla pa bin Barcelona. Eric Garcia ta kla pa hunga pa ekipo di Barcelona. Ta firma kaba te 2026. Ke men di Barcelona ku tur e debinan ku nan tin, nan ta moviendo i buskando hungadornan pa mehorá e ekipo di Barça. Mas ku klaro. Bon, Neymar posiblemente ta kla pa enfrentá Barcelona. Ke men di Neymar ta kla pa enfrentá Barcelona. Ayayay, eso si ke ta bien. Ay ay ay. Nos ta bi e hendenan di Drift ta bisa aki, nos mesun komersiantenan ta kere den e deporte. Ke men nos mes kom no mesun komersiantenan di Boneiru ta kere den e deporte. Nan mes a bisa ku kier invertí pa bin un pista i nan a bisa ku gobièrnu ku gobièrnu duna un tereno. Ben di nan a bisa ku nan ta dispuesto invertí den un pista basta ku gobièrnu duna un tereno. Desde dezèmber ta warda un sita ku diputado James Kroon. Nada ainda. Desde dezèmber ta warda un sita ku na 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 mi mi ta mi ta skibi loke nan mi ta resa loke nan manda bisa. Na na mi primo ta manera e tin divorcio ku mi el a divorcia fe mi. Si si masha tempo mi no tene nada di mi primo. Na na ya tin modo ya mi sa tira primo afo si mi sa tira famia afo. Masha te no tira nada di Pablo James Kroon. No sa ta ki falta Pablo. No mi ta ninga famia Jolly mester libra ta cuenta cabe bon. Otro informacion cu nos tin directiva ke informa cu mirando e subida drastico atrobe di covid 19 y como organisacion responsabel nos ta pospone tur training p'e siman aki. Nos lo sigui e desaroyo di acerca y pa djabierne 12 di maart nos lo duna un update. Ya, corda cuida, nos ta spera cu tur hende lo ta bon di salud. Bon dia, bon siman hermano. Esaki ta Aaron Martes, presidente di Atletico Tera Cora. Tur training p'e siman ya para pa motibu di Covid, segun Aaron Martes. Mientras tanto, Limar Bonifacia, yu di Kòrsou, ta logra brons riba 400 meter na Polonia. E atleta yu di Kòrsou tabata tremendo den fin di siman. Bonifacia i Angela ta den ekipo ku a logra oro i a pone rèkert hulandes nobo kua riba kuater bia kuatershen meter den kampionato europeo na Polonia. Holy Marvin Bonifacia! Oh my God! Ai ai ai! Pone rèkert nobo na Polonia! Umm antobra no papia mes! Brons riba kuatershen meter! Orguyoso! Yu di Kòrsou ku ta hasi atletismo, nos a mira na televishon, ma ni un bala el a sali ruman. Ta wega tremendo Lee Marvin Bonifacia. Wèl wèl. Pa nos lo bali ku masa pa lokual ta trata deporte. Uhum. Ata ora. Jean-Jelie Royer awe den ATP na Qatar habri. Ya. Esei ta tennis mas ku klaro. I mas ku klaro ku nos tin mas den edishon di Deporte pa awe mas ku klaro. Den fin di siman, ata e video aki, ya, den fin di siman nos a tuma nota, ya, di kosnan ku simplemente no ta bai bon. No ta bai bon den ki sentido? Ya. Nos wak aki un tardi, segun mi comprende via rueda di prensa ta papia di lockdown Kòrsou pa 90 dia. Bon, ok. Tres luna esaki ta nifiká te fin di aprel. No por bai niun kaminda. Ok. Nan tende. Bek nos a tende ora ei. Bon. Pa lokual ta trata e parti di Boneiru. Ok. Nos tin nos amigo Job ka manda e video aki. Ata e wak aki. Esaki ta e video. Pone mai Feliciano. E video. Pone un te aki riba nan mi ta pone bira aki. Bira aki. Ata aki. Wak e video. Ainda trempan. Wak. Si. Ata tiki leu no? Chan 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 en corona. Si si. Ok bon. Pero ta si na problema. Bo por mira e parti kaminda ku tin un firmashon ya kaminda ta tuma lugá kite service ya e deporte di kite. Mira kiko si kite surfing. Mira kiko hende ta hasi na e beach di kite akinan. Na Sorobon tambe. Feliciano a kabe papia awor i poko rati. Ta imposibel ruman. Komo e prome mandatario den isla aki bo ta strangulá tur deporte. No tin mas di hasi kiko, no tin mas di hasi tòr. No, bo ta permití e tipo di kosnan aki. En ta normal. Ta p'esei hopi bia den mi partinan di Facebook mi ta bisa e gezaghebber ku ta midi ku dos midí. Un grupo si por, e otro grupo no por. Anto hendenan ta kuminsá tambe haña un sistema di, kon ta yama e ku atrobe? Di diskriminashon. Bo mester permití e koi na Boneiru no. Bo tende ken kai na kita bisa, ai, dor ku ta hulandes oropeo, nan si por. Bo ta komprendé unda e kos ta bai na e momentonan aki gezaghebber di Boneiru? E kos ta bai den un sistema di diskriminashon. E grupo blanku si por, anto nos aki ku ta di koló, no, nos no di mag. No di mag tin un futbòl, no di mag tin un wega, no di mag tin un sòftbòl, no di mag tin un bolas, no di mag tin un vòlibòl. E koe mester ta asina, ruman. Si nos realmente ke kombatí covid, lei pa un, lei pa tur. Un por tin ley di trek tu, hanchu pa un smal pa esunnan di e pueblo ki mes. No por! Dos siman largu negoshinan tin ku ta será. Bo mira e ekonomia di Boneiru ta riba un hilu. M'a saka un potret di Centrumgebied Kralendijk, e parkeerplaats. Masha difísil pa bo haña parkeerplaats. Den e Centrumgebied Kralendijk. Bo por a parkeer dwars mee si bo ke djasabra ultimo. Niun aktividat ekonómiko, tur kos ta paralisá. Nos ta hasi sakrifisio dos siman largu keda ku nos negoshi será. Ya, e n'tin entrada. Si mi tin ku paga hür di lugá, mi n'tin entrada. E doño hür si e doño den lugá si bisa mi sòri, bo tin ku paga hür. Ya, si un dado momento mi tin mi vast lasternan tin ku paga ku ta awa, koriente, internet, mi tin ku paga nan. Si mi tin un kompania di seguridat ta kontrolá mi negoshi pa mi, mi tin un kontrat kuné, mi tin ku paga nan. Ku mi tin telefòn vast, mi tin ku paga nan. Anto kon nos ta draña e ora ei? Nos ta hasi sakrifisio sera dos siman largu. Anto bo ta laga hendenan ta kai te ananan ku sorobon ku tur e kon ei? Ban serio rumannan. Dikon? Dikon nos ta draña asina na Boneiru? Nos tin regla pa ku ta konta pa tur hende mesun kos? Òf tin un grupo ku ta privilegiá den e komunidat aki? Anto si ta asina i tin un grupo privilegiá, mester sali bisa e gezaghebber. Sali bisa ku bo ta privilegiá grupo ei, anto nos aki ku ta di tera, pasobra mi ta konsiderá nos aki di tera, nos un chambon nos ta. Un koi shushi nos ta. T'esei nos ta. Nos tin otro forma pa mir'é. Ya? Sea bo gusta òf no gusta, ta bisa si loke nos ta biba awor aki na Boneiru. No por tòg? No por. Respet pa tur hende, respet pa tur opinion tambe. Tur opinion ta bon bini. Pero e no por ta asina ku un grupo si, otro no. Ma kabi lesa pa bo. Merka ta habri, Merka ta habri, beisbòl ta bai kuminsá, tin hende tin mag di bai wak wega di beisbòl. Kòrsou su futbòl a kuminsá, 250 hende ta wak wega Sentro Domin, Sentro Barber, Victory Boys ayera. Nos ta sera ketu bai. Ai ai ai. Variante ingles na Boneiru. Ken a trese variante ingles? E so a kana yega Boneiru? E ta tin pia pa kana yega? Niun hende no ta bisa nada. Anto e ora ei, dia diesnuebe, ta dos siman mas ta bolera aki atrobe, anto e ora ei si Boneiru su ekonomia ta morto kompletamente. Lo tin hopi hende ta pèrdè trabou. Esei mo bisa nos gezaghebber di Boneiru. Hopi hende ta pèrdè trabou. Ya. Ko serio. Hopi hende ta wanta e koki. Hasi kos pa nos por baha e asuntu di covid aki, anto lei pa un, lei pa tur. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Waki, bon tardi, Aloha, kon ta bon bai? siman. Bon siman, bon siman den studio tambe ku Boy Yanga. Boy, kon ta bai? Bon, mi a bisa e kos ei siman pasá na nochi, dos siman pasá, i mi a premirá te ku despues fakansi nos ta den. Mi a premirá pasobra gezag ta laga e aeropuerto habrí pa Hulanda, anto na Hulanda e problema ta. Sí, pero keda den deporte sí, keda un tiki den, keda un tiki den deporte sí, pasobra nos no nochi tin turno liber despues. No, pero no ta nada, mi no mi mi por bel mas pasobra mi tin ku hasi, pero mi mismo bel pa mi bisa bo. Pa motibu ku mi ta hopi rabiá riba e kuenta. Djawor ki mi ta bisa koi ku e aña pasá mi ta bisa mesun kos. Ok, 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 ok. Danki boy. Bon, nos nos tin ku ta riba e ramo di deporte i i mester bisa ku kai tambe ta un kai surf tambe ta un deporte. Mas ku klaro. Ol bai ol. No aeropuerto. No aeropuerto, no aeropuerto. Kon ku bai kon ku bin. E avion ei tin ku sigui baha un rato pa ta trese e e e vaccine di covid. Ya, ta so nan ta trese e vaccine di covid. Ya, e tin ku keda bula un rato pa trese e vaccine, asina mas hende por baguna mas ku klar. Nos tin liña abri, nos por tuma un dos yamada mas. Ki bo ta pensa? Nos ta nos ta hasiendo e kosnan bon den deporte? Dor di mantene tur deporte riba un hold anto otronan si ta gewoonweg freelance, otronan si por hasi nan deporte bai numa, e ta ok? Puntra mi ta puntra no. Ya. Si gezaghebber tambe tin mag di yama. E tin mag di yama tambe. Gezaghebber Edison Reina. E tin mag di yama Bos di Boneiru tambe awor aki. Ya. Pasobra ku nos no ta kontentu. No, sigur ami komo un redaktor deportivo no ta kontentu. No, mi no ta kontentu. Sí, mi kara ta poko rabiá awe. Sí, mi kara ta, mi kara ta mas mahos. Sí, mi kara ta mas, sí, teki, mi kara ta mas mahos ku anochi ku orkan. Bèrdat. Maneo Feliciano di, mi kara ta mas mahos ku anochi ku orkan. Pasobra, no, pasobra no, bèrdat rabiá, mester ta rabiá. Ora bo ta pone lei, lei ta konta pa tur hende. Ya, ban serio si. Ay, ay, ay. Así, así de. Pero abo por amplia mas secretar tambe na programa nochi welo, pasobra e tin turno libre awe. Nochi welo tambe nos a papia cu ne meinta tambe, tambe di olo. Sino ki si cos no ta bay bon. Ya, bay nada, nada bon, ruman. Ta sa bon bon. Ta sa. Ata ata dja djabièrnè tin hopi hopi bai bin no ku outi polis ta kore blòkia djabièrnè na snèk nan kiko torno. Si kore mi a ta den kaya Emerenciana mi a mira ku el a yega ora nan a yega dos outi polis un pikòp ku un SUV yega blòkia. No tin sufisiente gasolin pa e kore bai. Ora bo hasta Koninklijke Marechaussee ba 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 introduci ba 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 entrega de No tin gasolin Koninklijke Marechaussee tampoco Mi sa cu Koninklijke Marechaussee tin gasolin Hasta esey el a pone pa control Gezaghebber Bonaire aki Ay no serio Ay tata dushi Mi sa mi sa no mi sa Mi casa nos a brua completamente awor aki Nos ta mal brua nos ta leu fe cas Uni nan dos si a ta brua nos sa ta gaña nos ta gaña. Ya, no sa mas ki pensa di di tur e medidanan aki ku tur e konan aki. Ami ta lanta kanta, ami ta lanta kanta mitá i seis i meinta, seis i mi sa, mitá i seis i meinta mi ta lanta kanta. Bon, mas pa lokual ta trata deporte. Manera bo sa ku deporte na Boneiru ta para riba un hold, men di praktikamente deporte ta morto, no praktikamente morto bo por ta na Boneiru pasobra ku Tur deporte tin ku bai drumi pa dos siman largu. Kampionato di futbòl a para. Kiko biljart no tin kampionato mes mas. Ya. Na bo tur nan tur ta na soño. Ya. Anto kiko ta sosodé? Ki e programa aki e ta drai riba deporte lokal primeramente, deporte internashonal. Un tiki. Anto kiko ta pasa si no tin deporte na Boneiru no? Un dado momento, sí, e ora nos tambe tin cu bay mitar di e programa, mei ora so. Sí, bay drumi mei ora so. Ya, anto si sigui asina aki por ta nos tin cu bay drumi mes cu e programa. Pero nos ta pensa cu no. Pasobra nos tin sponsornan ku nos tin ku keda ku nan pasobra nan ta hasi e programa posibel. Pero ya kaba primeramente den pasado nos a bai mei ora di deporte kaba. No ta ekskluí e posibilidat dor ku e medidanan ku a wòrdu tuma ku ta strangulá deporte na Boneiru pa sierto deportenan tin nan si por dal bai numa ya manera nos a mira kaba anto e ora ta pone ku e de programa aki tambe tin ku bai bira mei ora e ora ei. E ta bai bira mei ora otro siman ku Dios ke. E siman aki nos ta kuminsá ku un ora, nos ta mantené un ora di deporte, pero ya pa otro siman ku Dios ke, nos ta bai tin mei ora so di deporte, mi 94.7. Ya? Pasobra mesun kos ku ramo di deporte no ta sinti efekto, ku futbòl no por drai, sòftbòl no por drai, vòlibòl no por drai, bolas no por drai. Nos tambe ta sinti efecto den studionan aki pasobra cu nos no tin informacion suficiente deportivo pa nos yena un ora di deporte largo. Ta spera cu tur hende ta comprende e parti ei mas cu claro. Bon! Nos tin pa bo tambe cu Roger Federer cla pa su reparicion, segun nan ta informa. Kende Roger Federer, e tenista aki, un di e grandinan den tennis, Ta kla pa su reparishon. Mas ku klaro, meni pendiente pa reparashon di Roger Federer. Nan ta bisa tambe Barcelona. Joan Laporte, presidente di Barcelona entre 2003 i 2010, lo biba un di dos etapa na kabes dje e ekipo azulgrana. Algu ku no sa sosodé for di 1943, tempu ku Enrique Peinero Queralt, nombrá pa e general Franco despues di Guera Civil, a sinta den loke tabata su di dos mandato. Solamente Pineiro, Juan, Coma, Solares, Gaspar, Roses, ku tabata tres bia, i e fundadó Hans Gamper hasta na sinku okashon. Entre 1908 i i 1925 a dirigí Barça durante mas di un mandato. Kompará ku pasado, e regreso di Laporte ta e promé ku ta tuma lugá mediante elekshon abrí ku voto di sosionan dje klub. Bon, Laporte a bisa bo kaba. Kos ta bai bira interesante pasobra el a primintí yapi kos. Ta primintí ke a bira presidente trese Haaland, ya, ta trese Haaland Barcelona, e ta trese Alaba Barcelona, e men di kos ta bira sumamente kandela, ya. So ora bo primintí, e nan afo ta papia bo trese Haaland Barcelona. Konta ku Jurick, Jurick Marchena, primo Jurick. Jurick, ke yama, pero e ta yamando robes. E ta yama robes? Bo number ku mi no por konektá ora. Si, si. Primo yama ariba 7178273, por fabor. Pedien tin sen. Bo bo tin sen? Mi ke men ban serio si, primo. Mi ke men homber duro mane bo sin tin sen. Ay no, ban serio si. Bo por a pasa tuma un voorschot cerca mi. Mi tampoco tin, pero mi ta na voorschot toch. A baina. Pa locual ta trata mas, Neymar posiblemente cla pa enfrenta Barcelona. For di Paris e delantero brasileño por a train normal ayera cu e ekipo di Paris Saint Germain, mescos cu tabata e caso cu Alessandro Florenzi. Esey ta un di e indicacion cu tur cos ta cla pa mira den accion den e wega di UEFA Champions djarason awor en di otro mañan FC Barcelona contra Paris Saint Germain. Ay Dio! E brasilero kende a keda konvoká kaba algun dia kaba pero a keda for di wega pa Kopa di Fransia kontra di Brest djasabra ultimo. A train djadumingu na e mesun ritmo di su kompañeronan bou di direkshon di e tekniko argentino Mauricio Pichitino. Neymar a duna indikashon di a rekuperá di e leshon na su bèl di pia ku el a sufri dia dies di febrüari. Pa e wega di Kopa di Fransia, Pochettino por a konta bèk ku Angel Di Maria i Marco Verratti. Segun nan ta informá ku Neymar den wega kos ta bira mas dushi ainda no. Sí, mas dushi pa wak e wega Barcelona kontra di ekipo di e ekipo di Barcelona, ke men di Paris Saint Germain kontra di ekipo di Barcelona. Mas ku klaro. Ta yegando cuarto pa den su nimino 24.7. Mas cu claro. Nos tin oyente na liña, laga nos tende lenta prome cu nos nos bay corta. So nos ta den corta aki pa locual ta trata e parti ey. Mas cu claro. Nos ta den corta. Bon. Nos deportista di luna tambe, Wilsu, a resulta di tabata grandi. E hoben karateka kinanan ku nos a saka djabièrnè ultimo komo deportista di luna. El a haña masha hopi like mes riba su sistema, riba nos sistema ku nos a buta riba Facebook. E men di un bon akohida pa e hoben aki karateka, ya, ku nos a saka komo nos deportista di luna di febrüari. Mas ku klaru, despues ku nos a saka hard. Ya di windsurf como juni januari, februari a resulta Wilsu di karate mas cu claro. Cuarto pa den su di mil 24.7 Bos di Boneiru mm pa ke sepan. Feliciano Piloto con nos ta para? Nos ta cla pa corta? Ora e marcha ta bini ki bo ta haci? Hisa buta. Kòrta. Kòrta. Sí. Ate marcha ta bini shona hel i sa buta. I nos ta bek ku nos kasnan komersial den rekta final. Djis aki rato Nochi Willem ku su turno liber. Pasobra bo ta liber pa papia. Den e programa Trae Noticia, mas cu claro. El Tigre Transport, pasando di pie di split cerca El Tigre bo mester ta. El Tigre ta bende mas barato cu tur otro caminda. Bo mester Santo, Piedra, Split ta cerca El Tigre bo mester ta. El Tigre Transport ruman e ta brabo brabo den trabou pero manso manso den prijs abao solo pa El Tigre ambo. Mira ki el tigre kon kosta, tin santu, tin piedra, tur kos tin, senson tin. Abel yena poko di e aros pa mi den baki truck aki pa mi. Kuantu cube mester? Dos cube? Bon. Shh. Shh. He susega, tigre, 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 poko poko, poko poko. El a yega dos cube. No, mi ta tira un tiki mas ariba. Tigre, no, e truck su taya ta poko flat. No kibra e truck, tigre. Tigre, saka poko afo, tigre. Tigre sa bai numa. El tigre ta sport amo. Ay ay ay. Solo pa mi amigo Ciro ku ta den studio serka nos tambe. Ciro Everts. I na Carniceria Latino. Bo mester sabi e carni ta mas dushi, mas sabroso di mundo ta e carni ku bo ta kume na Carniceria Latino. Mas ku klaro. Bo mester sa bo bon loin ribs, bo bon tambe lomito tambe, bo pork chop tambe. Mira ki Carniceria Latino ta completo ruman. Carniceria Latino. Bo mester sa na Kaya Quarantaine. Asina un bishita, tur djasabra nan galiña ku nan repsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona, na Carniceria Latino. Mala Surinaamse eten, amo. Hey Malas, hoe gaat het? Alles goed? Oh, god schat, dushi man. Ay ay ay. Djabièrnè, vrijdag, zaterdag en zondag, Die lekkere Surinaamse eten van Malas, ja ja, die nasi en die bami met gestoofde geit en en ook die gestoofde kip, ja ja ja, en die kip saté, heel lekker en die roti, God zeg, Malas, Kaya Cacique, Noord Isaliña, bo ta dal bo cuminda masha dushi mes na Malas Surinaamse eten, hey Watty, hey dushi schat, wil je pika, ja ja ik wil pika, pika voor. Voor 30 en pika ook voor Sally hè Malas ja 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 Malas Surinaamse eten Shete ocho dos dies sinku ochenta i seis e numero di telefon Union Mini Market na Kaya Emerenciana bo mesa bo ta bay kumpra bo fruta i berdura Union Mini Market mira kinan tin un par di sorsaka awor aki sorsaka giant Grandi sorsakanan ta Hesus sea. Ma como un sorsaka ruman esto un sorsaka ambo mira ki amo un sorsaka no completo ruman completo completo sorsaka tin na porta Feliciano tin na porta ya na porta te si si te man campio laga nan drenta al bij al mester bisa cu tremendo e sorsaka di Union Mini Market. Nan tin tambe patia, nan tin apelsina, nan tin tambe mango tambe. Si manga nan ta mandarijnan dushi dushi. Ambos sin pipita. Union Mini Market na Kaya Emerenciana. I no lubida tambe ku Smile, happy, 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 happy. Ora bo yega happy no, na kaminda di bai Lac einan, na nèt entrada kaminda di bai Lac, bo ta haña. Igor ku Esselin. Nan ta sirbi bo nechi, bo mesa djabiantu kos a la plancha, bo ta dal bo beter trankil, bo ta chilling ku kosnan na happy, mas ku klaro. Pero awor aki bo mesa ke media nan ta take away, no? Bo yega pidi bo kuminda, bai kuné numa, bo ta dal un koi bebe, bo ta para un rato asina wara e kuminda, chup, bai di bo trankil, happy happy, pa lokual ta e parti ei mas ku klaro. I tambe mas ku klaro tambe ku nos tin tambe e parti tambe di nos hendenan tambe di Constant BV. Constant BV tambe ta tremendo ku nan weskenan efisiente. Serka Liseta Saragoza bo mester ta na Constant BV. Ya nan ta warda bo shete ochenta sero sero diesinku. E venenunan a yega. E venenunan tambe pa. Veneno nan pa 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 mata e onkruidnan si. Awor kini ku e chapimentu ma. Chuup! Veneno kla. Morto kachó. New World Supermarket sa ka Long Chun Chan Seng e chines sin seng anteol pa riba anteol pa bou. Den stashi Tres Montaña tur ta kumpra serka Long. Long ta bende bon barata. Ackerman Auto Supplies ku Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Pasa wak modelnan 2021 ku a kabi yega. E Ford Raptor ta un palabra e ta papia riba kareteranan di Boneiru. JC Herrera ku su Amstel, Heineken, Vita Malt, Malta Amstel tur JC Herrera mas ku klaro. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, punt, yas. Napa ta keda Napa. Cualkier cos laga mi sa cu Napa ta abri shona pasobra como de djasabra y Napa abri despues un par di rato nan a yega mester sera loga ya mester sera loga Gunther Seraus di laga mi cabi tuma mi pieza pa mi bay loga a sera trae lombi Gunther Seraus ya nan a sera loga Weima Boneiru cu su tremendo verf Valspar awor ki wak bo auto un daño Feliciano so nin pieza ya Weima Boneiru e verf bo poco pa television tampoco Feliciano Weima. No, no, verf bai. Verf so, verf, verf, Weima, Weima. Hard weer dan si abri. Verf, verf bai gol. Ke verf tremendo valspar di Weima Bonaire. Solo pa Aussie di Weima. I Special Security Services tambe por mesa pa seguridad di bo cas, bo negoshi, Special Security Services. Nan mira negoshi ra dos siman largo, nan ta busca mooi drenta. Ke men di laga Special Security Services tira un control pa bo pasobra bo mesa ora ke ku negoshi nan ta sera dos siman largo E piratanan ta ita rond ei. Hm, nan ta wak. Loteria Spa-Bonaire kaminda semper bai bo ta un ganador. Nan ta bisa ku lastima pero nan tambe ta será. Loteria Spavo Real pa dos siman largu. Loteria Spavo Real no ta habrí. Pump Station Rincon pa bo ten trankil. Pump Station Rincon, saludo pa nan esnan di Pump Station Rincon. Fabrica di bloki Valentina, si bo mester bloki bai tuma bo blokinan numa, cumpra bo blokinan pasobra nan si ta habri. Y tambe Punta Blanco Chicken Farm, pa e mas tierno, mas dushi di mundu, te bo pone win. Esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City BV, con ta cu Auto City? Mi sa, mi ke sa nan tambe lo ta cera. Auto City BV, bo, nta, nta. Lugar tire si por ta habri. Lugar tire? Tire shop. Tire shop ku bo decha tire ya Auto City BV Honda Chevy Suzuki tambe Isuzu Auto City BV Saludo pa Leandro di Auto City Bonaire Builders BV bo mesa e kasnan ta bon traha kasnan nechi traha Bonaire Builders BV y tambe Quiter pa tur heavy equipment y tambe porta y bentana aluminium Quiter mas ku klaro sigur e Quiter aki ta Nan ta abri, si, si, nan ta abri. Nan ta bende porta y bentana aluminium, ta cos pa construccion. Si, si. Y Tung Fong Store si ta cera. Tung Fong Store ta cera, pero nan ta bay trabou toch, nan ta haci onderhoud, nan ta drecha conan den rekinan, por ejemplo, nan ta drecha un tune-up. Tung Fong Store si ta cera, shownan. Solo bay na di Tung Fong Store, so pa Lisa di Tung Fong Store. Nos Estrella tambe ta cera. Nos trea tambe no tin wegi number. Ingrid cu Ruth ta tristo, pero ya, no tin modo di haci. Nos tur ta den un barco aki, ya. Nos tambe ta cera. Wilka NV pa beton di calidad. Wilka haci un bon trabou den fin di siman cu e pista di drift, ya. Y tambe nan tin tambe bloki y tambe nan tin klenku tambe. Solo pa Gunther Serous tira poco shot riba Facebook ey. E ta broma poco si, pero e ta haci trabou si. Wilka NV. Y tambe nos tin tambe di. Flamingo parti renta, Flamingo parti renta tambe ta será. Ke men di bo por yama nos ni na shete shen 42 42 òf shete ocho shete 27 57 pero nos ta será ofisialmente te aki 19 di mart. Ya, Flamingo parti renta tambe ta será. E tambe kria bon pa tur kuminda pa bestia, kuminda di bestia mi ta kere ta abri. Pa kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flami, no flamingo no, patu, gans, tur. Kria bon. Papa keda bon bon. Y Val Green, nos amigo Walter Valverde. Walter, ¿qué pasó ayer con el equipo de Real Madrid? Ustedes se empataron ahí, ya angustiosamente. Y están perdiendo terreno, Walter. Pero Valgreen ta ofrece bo malísimo, no? Tegels. Chacho, ke ke ta pasa con ese cosa que tu ta hace? Walter, hace tiempo que no te he visto. Parece que tu esconde para mí, Walter. Esei ta pasobra yo malo. No lubida cu nan tin tegels y tambe top di granit. Multipost Toshiba NV tambe. Mi ta mira cu nan ta abri Multipost Toshiba NV. Ya nan tambe lo ta cera. Y Cas di Musica Boneriano tambe. Saludo pa nan tambe. Nan di Cas di Musica Boneriano. Y tambe Soho Flower Shop. Daniela. Saludo pa Daniela. Ora pasa tera cora rancho bay pariba ey. No mag haci aña. No mag haci aña paso nan tambe lo ta cera. Casi sigur. Nos tin nan di Drift. E nan cu ta atende cu e parti di e pista. Bon tardi. Bon bini cerca nos. Da bo dando cuarta atrobe. Nos tin net un tiki dos tres minuut. Ok. Los a caballo. Bon tardi. Ah, bon tardi Walter. Ah, bon tardi Walter, bon tardi tur orientenan. Um, net ma spierta ma wak e app pasobra mi ta traha trabou guarda. Ok. Pero ma lanta net un bon momento anto mi di no, ma manda un app bera pero mi di laga mi bin toch e carta. Meneer sa wak anos nunca semper nos a keda habri pa tur hende, nos a bisa cosa manera cu nan ta canando. Tur mi di laga mi pasa laga un kopi pa Wòti pa Wòti mes por les'é pa e oyentenan tambe por sa kiko ta pasando. So eigenlijk di aña pasá ku nos a presentá e proyekto pa gobièrnu nos a traha hasta presupuesto osea nos a hasi ful e e trabou kuantu e tur kos ta sali e pe mapa tur kos nos men enkargá di dje. Anto ya awor aki di por bisa di december nos ta wardando yamada y te ainda nada. Te cu ma bouw op un carta manda pa gobierno y pa gezaghebber pa nan ta na altura ok nos tambe nos no a para keto pero nos tambe ke wak desaroyo pasobra nos a wak no nada contra cu futbol contento cu wak cu ta bay tin stadion nobo tin yerba pero con a para cu deporte di drag drift? Te awor aki ke muchanan di drift mi a sera placa hunto y haña yudansa di meneer Serous ke koni cu awor aki nan a cuminsa basha na mesun pista. Neus atrobe e ta un deporte, bo no por haci nada na dje, e ta gewoon e ta un deporte ke ta crece. Te ainda e muchanan di Bonaire ta hañando invitacion pa bay afo. Mi ke pasa kico kibra nos pia akinan, anto ora nos bay afo si, nos sa di sali den e front page, nos ta representa Boneiru, pero dikon na kas mes nos no ta buska solushon? Ok. E pista donde bo san a bashere dja domingo? Ah, pa ora aki ke konin mi no ta bay divulga e luga, pero tog mi ta contento cu e grupo mes ta a buta placa hunto cu riba nan propio forsa ta bezig haciendo esaki. Ok. Ora bo bisa ku e ku bo no ta divulgá lugá, e e ta legal ori? No, tin yudansa manera ami mes mi no ta por bisa ègt bijgetrokken ku e nan. Mi ta na altura si ku e trabounan ta andando pero ya mi ta haña jammer ku mi sa di mi parti mi ta hasi lo máksimo pa nos por tene ègt un lugá por bisa adekuá. Pero, ya, mi no por dobla hero cu man. E decision no ta den mi man tampoco. Mi, mi, nesta wak ultimo, ta unico cos mi por haci ta gewoon traha algun carta, manda pa e diputado, anto ban wak kico por bien afo, pero nos tambe ta cansa igual. Ora bo bisa cu no tin oido pa bosnan peticion, di paki bo ta pensa esaki ta bay? Pasobra un dado momento si bo ta un un mandatario bo mester tin orea pa tur hende, ya, te caminda bo por y mi ta kere ta un deporte caminda a prueba cu E tin derecho existencia. Dicon toch bo ta pensa cu hey, un tin un tin oido pa nos? Mirando tanto tempo ta bay, mi sa cu tabatin diferente puntonan cu nan a trece, entre otro nan a pidi pa union, pero ten mi ta bisa atrobe. Parti oficina di deputado nan a haci nan nan parti cu nan a yama tur grupo padilanti, esun cu kier a sigui e caminda pa nos logra. Ora cu a yega asina leu, esun cu no tabatin papel no, nan no kier a ni yega na mesa pa papia. A lo largo final nos tabata dos grupo. Di dos grupo, a nos grupo so keda para te ultimo, nos di ok, nos ta sigui pusha pa e koki por sigui. Anto awor aki, kinan nos a pega. Anto caminda cu nos tin algun comerciante grandi riba Boneiru cu ta bisa nan ta willing pa traha e lugar. Un kos ta nan ke pa gobierno duna e tereno pa kaba. Se me wak atrobe no ta keda den nos man pero. Ami no sa kiko mas tin ku wara. Pero mi sa si di parti RNO tabatin algun reunion den december, kuminsamentu di aña aki, ku mi sa ku RNO a duna ta ok pa e kuenta e tereno por wòrdu otorgá, pero ainda e meeting ta pending pa meeting. Ok. E karta ta enserá lo siguiente, Apresiado diputado Pablo James Kroon, na nòmber di Bonaire Motorsport Foundation, nos ta deseá pa risibí un update riba e desaroyo rondó di e tereno destiná pa motorsport aki na Boneiru. Alaves nos ta deseá pa duna un relato di lokual ku BMF, BMF ta para pa? Bonaire Motorsport Foundation. Ok. A presentá na diputado i miembronan di Konseho Insular. Riba ocho di yüli 2020 durante reunion di Komishon Fiho pa Planifikashon i Desaroyo a presentá e proyekto pa Motorsport ku ta enserá un pista pa praktiká e deporte di drag racing, drift and karting. Nan ta bisa tambe durante e presentashon aki a presentá un konsepto visual di e dragstrip ku su mapa pa konstrukshon i tambe kostenraming pa e proyekto aki. A duna tambe un splikashon i komparashon den kalidat, durabilidat i kosto di e dos tipo di materialnan ku por usa manera asfalt i beton. Despues di e reunion aki a tuma e inisiativa pa tuma kontakto un bia mas ku diputado Kroon riba 24 di novèmber di aña 2020 pa un sita. Sekretario di diputado Kroon a informá pa keda pendiente te na momento ku diputado duna aprobashon pa esaki. Na vários okashon a tuma kontakto ku ofisina di diputado pa follow up pa e sita i te ku awe Awe dia di awe esaki tabata en vano. A yega na nos konsepto ku lo organisá un reunion den e promé siman di febrüari 2021 ku tereno komo tópiko pero nos organisashon no a risibí invitashon p'esaki. Tin algun invershonista lokal ta dispuesto pa invertí pa realisá e proyekto aki. E invershonistanan tambe ta pidi siguransa ku e tereno ta aprobá i destiná pa Bonaire Motor Foundation pa por kuminsá desaroyá esaki. Di parti direktiva di Bonaire Motorsport Foundation nos ta deseá pa konfirmá un sita ku diputado Kroon mas pronto ku ta posibel. Por tuma kontakto ku nos libremente pa lokual ta trata nos email i tambe via di nos mobil ku ta 782 1581. Saludos deportivo! A saludo cordial mi bisa di parti directiva di Bonaire Motorsport Foundation. Ta firma pa Vrolijk, Ives de Jong, AJ Reina, Abrahams y SC Felix Vasquez. Ke men di no menos ku un, dos, tres, kuater, sinku persona a firma e karta aki. Awor bosnan ta den un lembo ke ta bai? No, nos ora bai. Djis e parti final, e parti final. Pa nos sera. Ya, mi ta haña jammer ku nos tin ku wara asina hopi, mirando ku nos ta tur, nos tin tur e rekisitonan nesesario, nos a hasi tur lokual ku a ser pidí, anto awor aki ketu bai nos ta wardando pa un sita pa nos por sigui papia. Anke mi ta bisa awor aki ta e parti di pa otorgá tereno, pero gobièrnu tin ku hasi su parti awor. Bon, nos a wak ku bo ku nos por tin un entrevista ku bo djarason awor. Sigur ku si. Nos ta evitá un fe awor ki bo djarason próksimo. No, los lo ta ei i mi ta wak si e parti di e grupo di drift tambe lo por ta presente awor. Danki. Òf un di nan. Un di nan e ora ku ta na kabes e ora ei. Feli, tur kos a keda bo man. Ok, ayo. Na bota e origen di nos ritmonan krioyo dje kultura di Rincon. Kada ken ku nan instrumento a la bin pa forma un kon. Toka huntu den union, ta den seku nos ta yam'é. Einan e kos a kuminsá. Nivel di riesgo sinku ta na vigor. Enkuentro privá por ku maksimalmente un persona di pafó di kas. Traha na kas ta obligatorio si ta posibel. Horeca solamente ta habrí pa take-out i pakusnan no esensial ta será. Pa un lista di tur medida, bishitá www.boneirucrisis.com. Protehá bo mes i esnan rònt di bo. Esaki ta un mensahe di Entidat Públiko Boneiru. Hende di 60 aña bai ariba por registrá awor pa bakuná kontra Covid 19. Registrá na www.bonairecrisis.com òf sero ocho shen sero ocho shen. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá, e ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna ocho di mart, awe dia di tur hende muhena, tur hende muhena, si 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 si, dikon ta bo a bisa mi di mais? Ta, ah e si, pabia na tur hende muhenan. Mi ta kòrda tempu mi ta diputado di e dia ki mi a disidí di duna manda tur un rosa pa tur hende muhé. Mi ta gosa un mundu bo sa. Un rosa tur mucha muhé den servisio di gobièrnu di Boneiru haña un rosa serka mi. Dikon? Pasobra mi ta kòrda ku mi a drumi nuebe luna den barika di un muhé. Ku a rondoná mi ku kariño, amor ku awe mi ta un hòmber den mi sapato den mi sapato pará ku 73 aña di bida. Danki pa hende muhé. Hende muhé bo ta kos dushi. Hende loko ta ku ta trata hende muhé malu. Hende muhé ta kohe trata ku Cariño y amor. Sigur, sigur. Ta muhe ta manda mundu. Ta muhe ta manda mundu. Bisa si, bisa no. Ta muhe ta manda mundu. Nos tin un weekend tras di nos lomba. Awe mi tabata tin pensa di trese un miembro di raad, pero na ultimo ora en ta por a yega cerca nos. Nos ta spera. Bo a traha cu rayato toch el a bula sali? Si, el sali, si, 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 si. Nos ta bay logra yesi. Mañan nos lo tin André Bosman, djarason nos tin. Jan Paternotte ku un jefrou, awor mi a kaba wak su su curriculo, ta un jefrou ku traha den Ministerio di Plenipotenciario di Sint Maarten, ku ta riba lista di D66, Jorien Wuiter, nos lo tene djaweps, djarason, djaweps nos lo tin bosero di polis, pa mi splika ta kiko ta e maneho ku polis ta hiba den henter e asuntu di mantenshon di covid aki, anto ora nos ta sera nos siman atrobe. Ken ta bosero di polis ora aki? Milushka, no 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 mi ta kòrda su nòmber. Kestion, bosero Bosero polisial. Mi ta tene aki den, mi ta kòrda su nòmber. Pero kon tur es, nos tin un wikènt tras di lomba. I kiko nos a mira? Oumento bárbaro di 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 Covid. Covid. Bèrdat wòrdu ku bo ta bisa mi nos ta tin un dia nos tin a 121 pero mi ta 121, sí, kòrda den aña aki mes. Sí, pero mi ta kòrda ku nos ta tin e ta subi asina brutu. Sea ku Ja. por ehèmpel ku bo den un dia 57 dus e ta subiendo brutu i atrobe e dis e e diferensia ta ku e biaha nos tin aserka e variante britániko. Korekto. Na Venezuela nan tin variante brasilero. Brasileño. I tambe nan a pone un restrikshon na Venezuela di shete pa shete. Lockdown. Sí, lockdown di shete or di anochi pa shete or i meinta. Ok, bosan aki rato ta un turno liber, bosan por konta mi bosan eksperensia ku bosan a pasa den wikènt, ami ta konta un di mi, dos di mi ku mi a pasa den dje, ku mi ta kere ku gezaghebber mester paga bon tinu, pasobra tin un manera hasimentu di chèrchi di dje ku no ta respetá su outoridat. Dus. Ta unu kaminda m'a wòrdu yamá djalumingu ayera. Ah, si, Sirfried Molina keda papia. M'a bisa yama trempan. Aki bi. Si, danki. Sirfried, bo ta den aire. Hey, Bon dia, nochi, bon kon ta siman, bai? bon babo. Danki, bon siman na e pueblo boneriano tambe. Si. Sirfried, kon a bai? Ai, ata nos aki nochi, nochi, tende. Ta wòti a kumindá bo. Able? Ta wòti a kumindá mi. Ta wòti a kumindá mi? Si. Ai, bisa wòti no. Ai, Dios sei mi amigo bon. Wòti, bo ke bis'é ku ainda bo ta wòti mi bebe sòpi atrobe de, de, ki dia, No, ki no, dia no, bo a no, topa no. mi amigo Christian, di kon abo wòti a bandoná Rincon si. Bo, bo sa dikon? Mi siempre konta bo. Ai, no, no, pero awor ke bo bo drenta mas paden pa bai bebe sòpi dor di coronavirus. Awor ta pió. Palet bo. Sea nan a traha un kota pafó e tin di para. Ah bo. Es decir, e kota, e kota bira un tin mas problemátiko. Ah bo. Bisa mi. Sí. Bisa mi bo eksperensia. Tende, bo sa, ku tur rèspèt pa nos outoridatnan i ku ku eseinan, pero mi no ta komprondé un kos. Nan ta akusá e e e boneriano di ku ta lokal e e e. coronavirus ta. E ta mal comporta su mes. Si, e ta mal comporta su mes. Pero awo nan no ta, nan no, manera nan ta controla nos, nan no ta controla esunnan cu ta bin djafo. Esunnan cu ta core como ta mira riba scooter sin mondkapje, nan ta sinta buta bembe den rinconnan aki, no? Buta bembe trankil asina, nan no ta controla nan. i nan ta bisa ku ta nos. Awor, hendenan ku ta bin ku e papelnan falsunan awor djafó. Pasobra mi tin sigur ku ta hopi di nan ta bin ku e papel falsu nei, ku nan ta hasi e tipo di kosnan ei. Anto nan ta pega nos, anto nan ta baha bai, anto despues nos outoridatnan ta bisa ku ta nos. Sigur, sigur. Manera, si, bo ta kono tabata tin un evenement. De kaminda pa bai Sabadeki na hati na bo pasa hato net den e bocht a pari mucha a hasi e kos ei a bai bou nan nan ta landa un por lo menos un dies pico nei a nan ta bisa polis ta mira nan polis ta bisa ku ta un huishoudelijk evenement. Correcto. Awor, si ta nos local, lo nan a bisa cu ta samenscholing, anto nan ta plama nos fe otro. Bo ta comprende? Awor, dicon nos ta midi cu tanto midi asina? Pakico nos no ta purba moda, no, di motiva nos hendenan, no, pa nan bisti nan mondkapje y ora nan mira e turistanan ku eseinan bini pa para nan. Bo sa kon? Bisa nan bisti nan mondkapje, pero no, nan ta bon, nan no ta wòrdu kontrolá, nan no ta nada. Anto awor aki ku nos ku e coronavirus kuminsá bai altu serka nos, ta e lokalnan, ta e lokalnan. Bo ta comprende con mi ta Sigur, bai sigur. di E, e, e caso di HT mi por testimonia bibu di dje pasobra net mi ta conta Feliciano cu e hulandes europeo cu kier a plama e muchanan fe otro en ta ta desespera el a yama mi mi a bai personal e bou bay wak ta ki ta pasando. Si, pero autoridad di cu ta un No, mi a yama, mi a yama polis berdad, polis a yega ora mi mester a bai otro camino mi a yama bek nan di polis a yega, polis a puntra nan, nan di ta ta een huishouden nan a bai bek. Ta p'esei mi a invitá polis tambe pa djaweps bo bin splika ki nan maneho ta. Pa loke ta e aspecto. So tin mas tin mas caso. Tin mas caso. Ami no por buta un reunion cu tres hende paso ta samenscholing. Si. Ta con e cos ey ta? E cos ey no ta bon. Ja. Nos no por midi cu tanto midi y nos tin di stop di gaña pueblo. Ja. Stop di gaña pueblo. E señora hulandes ey cu ta papia, e dokter ey, cu tur respet p'e, pero nochi ban serio si. No ta sistema. Nos ta pasando den momentonan di crisis, momentonan malo. Nos mester di apoyo, nos mester di motivacion. Si, sigur sigur. No kibra nos fe y otro. Sigur sigur. Mi ta comparti cien por ciento cu motivacion, nos ta den un un situacion hoki cu motivacion ta e e e arma principal cu nos mester usa. Bo ta comprende? Si. Esey nos tin di haci. No trata di kibra otro, papia papia malu di nos hendenan, pasobra bo a tende ora bo ta o o o o o ora bo ta prohibi un hende no, laga nos bisa tende no mishi ki koi, ta e ora e ta bai mishi ku koi pa bai wak kiko ta pasa. Sigur sigur. Sigur sigur. Bo ta komprende? Sigur sigur. Ta motiva tin di motiva, anto nos outoridatnan tin di kibra e samenscholing di e hulandes europeonan ku ta purba moda di hasi daño na nos. Anto ku nan ta pensa ku ta nan por hasi tur kos. Ya. Ora bo pasa riba malekon, tur hende bou nan ta butando grill barbecue. Ban serio ruman. Sigur sigur. Danki Sifrid. Di nada mi ruman. Danki. Sifrid tin un punto. Dus bo a bisa Tin un punto sigur y loke ta pasa ta den fin di siman tambe na e kite surfing tambe. No ta un bista, ta un videonan grabá kuantu hende tin einanan. Mi ke men di, si nos ta pone regla, regla mester konta pa tur hende. En por pa midi ku dos mini manera Sefri ta bisa, un si, otro no. I gezaghebber ku su AB team, el a pone regla, el a strangulá komersio di Boneiru kompletamente pasobra dos siman será no ta wega anochi. El a strangulá tur tipi rami deporte, bo no por permití kitesurfing ku tantu hende asina. Ya, Sorobon, Feliciano a bai Sorobon tambe, yen yen. Ban serio si. Te amo bicha, a pasa. Tambe ta tin hende. Kiko bo ta trese? Bo ta trese un sistema di apartheid den e komunidat aki. Pasobra e. Na Sorobon no tabata kaminda. E pueblo sa ta. Ta. E parti pariba ei. Caminda hotel ta. Caminda kai, caminda kai. Caminda surf, windsurf. Si, si, si. Si, si. Ke men di kiko bo ta hasi? Bo ta trese manera un grupo, e grupo aki blanco aki ta elite entre nos aki. Si. Bo ta komprende ke mi ke men di? No, no, bo ta krea di segregacion. Si, korekto. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Ta jo, ta jo, mi tin dos punto. E loke bo a bisa awor ei tocante di e aglomeracion banda di cas di regata. Lastimamente e negoshinan ta di hende local y no ta bay pa kibra ningun negoshi local. Pero hopi di e hendenan europeonan nan ta aglomera nan na grupo di mas di shen kan di awa cu nan grill cu nan cosnan. E negoshi lo bende, ta great. Pero e ley ta conta pa tur hende. Si bo sigui bay mas ariba, banda di tras di Parke Tului, caminda tambe tin e landamento cu cosnan, tambe ta gruponan masha grandi, pero no tin medida ta word tuma ora toca cierto hendenan. Mi no kier pa trece nada pa tin rabia riba otro ni nada, pero ley ta pa conta pa tur hende, esey ta uno. Esaki ta algo distinto, awe mi a tende over di BOPEC. Mi a comprende cu nan ta basta leu caba cu Shell ta bin tuma BOPEC over pa cuenta di gas. Cu a resulta cu a haya gas entre Aruba y Corsou, mas pa e parti di Corsou, cu nan ta asina leu cu nan ta bay cuminsa bora y nan lo bin almanesa e gas na Boneiru. Nan no ta bai Kòrsou pa motibu ku Shell a hasi un daño na Kòrsou i si bai Kòrsou lo tin ku paga daño i perhuisio. Nan a papia aparentemente ku Valero kaba tambe pa e e wardamentu di e gas enanan. Ke men di si e informashon ku mi a haña awe ta bèrdat, ke men tur e kosnan rondó di Bopec te ora e instansia di veiligheid hulandes a bin bin sera stròp di di Bopec. Wak. Lo tin kos di drecha en bèrdat, pero nos por yega na sierto akuerdonan pa kosnan drecha i e e kompania sigui drai. Te ora tin sierto kosnan tuma lugá riba sierto nivelnan i si e informashon ta bèrdat ku Shell ta bin Boneiru ta great pasobra nos hendenan den e trabou, pero di otro banda e ta mira ku nos hendenan mes no por uni nan mes i yega na un kompania òf algu pa nan mes manehá òf tuma over, semper nos tin ku sinta laga otronan bin tin hasi uso di nos teritorio, aunke di teritorio hulandes pero no ta papia pasobra mi ta boneriano, bin enrikesé nan mes i kaminda yunan di tera mes por tin ideanan i un uni uni ku otro pa nos mes yuda nos hendenan tambe. Danki. Danki. Mi ta kere ku e siman aki mas, mi sa kere mañan of otro mañan, nos tin ku bai stop di papia di Bopec. Bopec ta stop eksistí, punto. Nos a mester papia na terminal ku tin na Karpat. E ta duru pa bisa, pero t'esei ta e realidat ku nos tin. Nos sa, of ta of ta Brasil, mi sa, e todo klas. Kaminda e ta, ta un realidat ta ku mañan ta tin e kaso pa nan a pidi pa bankarota di Bopec. Si e wes duna e e kon ta bisa? Veredicto. Veredicto ta kla, ku a kaba. Ya? Bandi a Awe tin, pasa, awe tin. Bonaire Petroleum Corporation a pasa por olvida. Si, kòrda ku Bopec ta tin un ta un operator un operador e ta dje terminal. So e doño mes ta PDVSA. PDVSA, si. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Papia bo, si. Siguiendo e desaroyonan na Boneiru aki a base di e ya e problematica di Covid 19, asunto di e reglanan ku nan ta pone pa evita hendenan pa nan no infecta otro ku Covid, tin dos sistema ku ami ta mira ku e na Boneiru aki tin hendenan di Boneiru ta coopera ku e sistema i ke pone den e forma aki. Wak. Na Boneiru, laga nos kuminsa saka fe di nos kabes, Boneiru ta Boneiru, Boneiru no ta Hulanda. Esei nos mester kuminsa saka fe di nos kabes, pa e no ke sa keda, esei ta un problema. Boneiru, bo no mira Boneiru ta un isla, Hulanda ta den Europa, Boneiru ta den Karibe, Latino, e rasa di hendenan ku ta biba riba di isla ta otro tipo di rasa. Pero nos mester siña saka esei fe di nos kabes, pasobra nos ke imitá un kos ku nos no sa, esei ta nos problema, esei ta nos frakaso, esei ta nos. Nos sistema cu cu ta hiba nos den un desaster caminda cu mirando e situacion di covid caminda cu nos tin e Europeonan ta biba riba e isla, nos tin e Bonerianonan ta biba riba e isla, ami ta cana tur caminda na pia, mi ta drenta den cualkier skina, mi ta observa tur movecion con e sistema ta bay, con autoridadnan ta drenta atende cu instancianan cu ta pasa e regla, nan ta avisa e doño di e lugar. Ayer mes mi a tabata un observador pa mira cu en berdad cu e cos ta con e ta keda bay corecto. Mi ta na un sitio, Sam, autoridad a yega, nan a bisa e doño di e lugar tin un cantidad di hende ki den cu ta inaceptabel. Nan a pidi e doño di e lugar pa bisa e hendenan bandona e sitio. E doño di e lugar Mester sigui òrdu, laga nos mester papia esaki, sigui òrdu di outoridat, kaminda ku outoridat duna bo instrukshon, bo tin ku sigui òrdu pasobra nos ta den un situashon pániko di e sistema di infektá otro ku e covid 19. E hendenan a ya, latino ta biba akinan, hulandesnan ta biba akinan, boliviano ta biba akinan. Un problema ku nos tin, nos tin hopi rasa di hende ta biba, nan ta agrupá nan mes, mas tantu e hulandes, europeonan ku e latinonan, mi pone asina. E bonerianonan ta otro. Den e dos sistemanan ai mi ta mira ku tin un resistensia ora ku outoridat yega pa pone òrdu. Mi ke hasi un apelashon. Sea ku bo ta hulandes òf bo ta merikano, bo ta haitiano, bo ta latino, pues tur e parti latinonan ku ta biba keiba, af bo ta boneriano, por fabor, ora ku outoridat yega, por ta esunnan di gobièrnu, por ta esunnan ku ta ehekutá e lei manera nan mester ehekut'é, ke men di ku forsa brutu, sigui e instrukshon i e doño di e lugá tin ku. Sigui instrukshon i sera e lugá. No bai resistí ku outoridat pa motibu ku dos kaso nan mira ku ta bin resistensia di e parti oropeo Di e parti latino ku ta biba na Boneiru. Ta bon pa nos komprendé otro bo. Boneiru no ta pais latino, Boneiru no ta pais oropeo, e no ta Hulanda. E mentalidat akinan pa atendé ku hende ta otro i nos ta un hende hopi pasífiko. Pero. Si bo no ta ke sigui òrdu, anto lo tin tin ku tuma un otro sistema pa bo komprendé ku ta na Boneiru bo ta biba, ta no na Hulanda, ni na Europa, ni na pais latinonan bo ta biba. Anto p'esei mi ke splika, pa sigui òrdu di outoridat ora ku bo haña instrukshon pa hasi lokual ku nan ta pa hasi, no tin ku ningun komentario pasobra nos tur sa Ku e reglanan ta eksistente, nan ta i anto ta i nos tur tin ku sigui. Bon bon. Duidelijk. Hopi hopi kla. Bo a splika hopi kla ta net loke mi ta bai purba di splika tambe. E punto te te punto ta esaki. Si bo pone regla, gezaghebber den e kaso aki komo máksima outoridat, gusta òf no gusta, e regla t'ei, mester gezaghebber mester sòru pa su kuerpo di mantenshon ta fuerte, Ku medidanan fuerte, pasobra no laga nan hasi chèrchi di bo. Anto mi ta bai menta nòmber di niun rasa ni nada. Ta hende, nos tur ta biba akinan, mi ta bai saka un rasa for un rasa. No, e regla ta konta, mester konta pa un i pa tur. Un por ta asina, mi ta, ta bèrdat loke bo sa ta Bo bisa. ta bisa mester ta fuerte. Bo bi den konferensha di prensa kazak a bisa el a pidi asta yudansa di Koninklijke Marechaussee. Bo mende? Awor mi ke bende Koninklijke Marechaussee, si nos ta pue un por ehempel te amo, no ta leu fe kaminda No, Koninklijke claro, nan ta Marechaussee ta mira den nan kara, Sí. nan den nan sala praktikamente. Sí, ta berdad. Tende, un persona a yama mi un rato pasá. Aha. El a bisa mi ku e mes a yama polis. Sí. I asta Kamar tambe a bini. Sí. Na momento ku nan a yega, Nan a bisa ku e regla ta ku ta ku nogoshi so nan por atendé. Si ta un grupo di hende ku no ta ku un nogoshi, nan no mag atendé ku nan. Anto ken tin ku atendé ku nan? Mi no sa, bo a puntrando mi un Mi no kos. sa, mi no sa. Ya. Bon, oké, p'esei Ya. dja dja Esei ta e lokual ku e persona ku a Pero a mi yama ta mi yama un esei rato straño. pasá ku a bisa mi ku ora ku nan a yega anto e persona aki ta Traha den sorto di kosnan ei. Ke men e tambe, pero e di e no a mete, el a mira mas di shen hende parse ku ta tin. El a, e di e no a mete, el a yama nan. Sí. Ora ku nan a yega, nan di ya, ya, e òrdu ta ku ta si ta na nogoshi tin dos tres hende ta kore ku nan. Pero na un na un kos asina ei nan no tin òrdu pa mete kuné. Ke men na un playa por ehempel no ta negoshi. Si. No, anterior no ta compra no ta keda tur bruha ahora. Si, si. Pasobra bia pasa ku tin un fiesta na un tal kunuku pa riba ya Si. no ta negoshi tin nan, No, ta ta fiesta fiesta, tin. si. A kue esun ku a rinsa fiesta bai sera. Si, no. Si of no? Si, si, si. Anterior ta ke pasando aki nan Si, anto? si, si, Ku si, no. openbare ministerio ku tur e kos ei. No. Ke men ta un kos kompletamente bruha nos ta den Si, ki ori. si, nos Nos sa mester ku nos ta bai links o rechts. Korekto. Ami ta kere ku ta Mandatarionan mester bin sinta aki den i splika of yama i splika. Pasobra berdad ami mes a bai Sorobon pasobra mi ta mane hole. Anto ora ku mi mester a bai buska e nieto di mi na Belnem mi di kuné ban pasa di pariba. Yega Sorobon nochi di baina bo por a drenta na Sorobon. Henter e di e parti dilanti ei ku e parti pariba tabata yen yen di outo. Anto no bisa mi ke outo na ei, anto e hendenan no ta paden so, ma ma wak di banda ta yen di hende tin. Ya. Ami ta ami no ta duda, anto mi no ta duda tampoko loke Boy a bisa. Loke Boy a bisa, Algu no ta klòp loke den Boy a henter e bisa kos tampoko mi aki. no ta duda. Ta konosí ku e hulandes europeo ta risistí. El a mustr'é na su lugá, ku mester a batié ku ku palu, sak'é fe fe diferente lugá na Den Haag, manda brandspuit ku awa. E ta un pueblo ku ta resistí. Polis a splika mi di un resistensia ku ta tin na Te Amo Beach di tal forma ku e polis ta bati retirada. Nan kere bou di miedu ku nan haña. Dus ke men tin un komportashon ku nos no mester tolerá. Anto esei ta outoridatnan so ami no por. Òf na manera bo a bisa bo sa den trempan, na Merka tin bia ora ku polisnan no por atendé den un bario na un manera adekuá, e bario mes ta forma su su skuadron di di pero no ta esei nos ke. Pa nos forma un skuadron ku Ami nos mester kuminsá lokual drenta, no. lokual ku mi ta bisa ta ku mester tene kuidou. Mi mi ta bisando basta tempu kaba. E e e e kosnan ku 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 outoridatnan ta buta ku no ta kuadra, ku no ta enkahá den otro, ta duna hende ku ta pensa e oportunidat pa kuminsá pensa ku ta gaña nan ta gaña. Mi ta komprendé. Pasobra, por ehèmpel, e kuenta ku tin 113 awe. Ami no tin e siguransa ku e kos aki ta bèrdat, pa motibu di e e diskrepansia ku tin den den e e e mantenshon. Anto mi ta kuminsá bisa, ma Dios sa ku ta gaña, nan ta gaña mi pa mi keda ketu pa otro por haña chèns. Ya. Pero, pero cu e ta berdad of no ta berdad, e ta pone preto cu blanco, kico ke mi haci? Sí, pero mi ke mi por control'é toch? Sí, pero. Anto ora e e discrepancia cu tin entre e mantencion di ordo ta buta cu ami ta cuminsa duda den locual e autoridadnan of e e e grupo E EBG of ta EB kiko ta? Sí. Ta buta riba papel. Mi ta kuminsá duda. Ok, laat Mi mi ta duna kuminsá bo bisa, riba e por ta komo ku hende ki, pa hendenan aki ta gaña, nan ta gaña e kos aki. Ok, wak un hende ku di Boneiru ku ami konosé, mi ta Mi mende su tin un hende nòmber. na liña, nos ta bai Oyente kuné bo na promé. liña. Ok, bon tardi nochi, bon tardi tur trahadónan di Dal bai. nos radio Bos di Boneiru. Alfredo papia aki. Mi tambe tin poko observacionnan over di asuntonan den medidanan cu a drenta na vigor djabièrnè. Un di nan cu sigur sigur e ta afecta ami persona ta cu ami ta opa di diferente nieto. Sí. Anto y mi tin e yunan cu ta biba apart, anto un di e medidanan ta cu nan no por bini tur hunto na mi cas pa e medidanan. P'esey mi ta completamente di acuerdo Si ku riba kaya nos ta permití otro diferente hende ku no ta di mesun famia huntu den grupo, ke men di mester kuminsá un manera pa outoridat haña instrukshon pa kore ku informashonnan, sea ku un vehíkulo, ku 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 speaker, ku kosnan i bisa nan akinan no ta permití aglomerashon. No kuminsá bai dirèkt ku brutu ku riba hendenan, pero kuminsá rekordá nan Riba e medidanan i buta bòchinan ku ta bisa tende ki no tin mag di tin aglomerashon. Ke men den sitionan ku nos ta papia di e bichnan ei, buta bòchi ku durante e temporada aki no por forma grupo na e bichnan ei. Moda ku hendenan ta wòrdu avisá pa no ku dor ku tur hende no ta skucha e lokual ku ta e medidanan, avisá nan ku e lokual na esei ta na vigor awor aki. Igualmente mi ta pensa ku. E periodistanan ku ta bai e reunionnan di bèrdat ora ta duna e informashon ei, mester bai un manera otro pa yuda guia e proseso pa nos yega na e lokual ku nos ke. Pa kuestioná un forma otro e maneho i no kuestioná e medidanan, no bai muchu mas profundo den e medidanan, wak kiko si por, kiko no por, mi ta haña eseinan ta kompletamente robes. P'esei nan no ta argumentá riba puntonan ku por yuda guia pa nos pueblo por tin un mihó alivio pa nos por pasa e temporada di covid aki muchu mas trankil. Danki. Mi ke bay splika un kos ku hopi hende ta para ketu ku e siudadano ke hala mi atenshon riba dje, enton mi ta mar'é tambe na un otro kos. E ta skibi asina aki, Nochi bon tardi. Nos ta bay pompa si EBT no eskalá medida riba e asuntu di covid 19 aki awor. Nos tin 103 kaso. Kòrsou tin 104 kaso. Nos a manda 11 kaso Hulanda, seis a bini bèk ku variante britániko. Si nos ke dis kompará nos kues ku Kòrsou, esei lo nifiká ku de fakto Kòrsou lo mester tin awor aki mil kaso. Pasobra Kòrsou tin ocho bia mas tantu hende ku Boneiru. Kòrsou i Hulanda tin toke de keda. Kiko nos ta warda? E kos aki no mester sali fei man. Anto den e kuadro ei mi ta kere, bia pasá di shen bintiun, bo a tin kabe mustra mi ku sifra ora ei, dus ta asina, ku na djesun yanüari nos ta tin mas mas kaso, pero e tendensia aki, manera e ta bai aki ta mustra, pasobra ta tin ayera 92 a bira bin bintiun, ke men pa awe tardi segun mi nos ta pasa e shen bintiun ei, ku nos ta debe yega doshen, e ora ei nos ta drenta den zona di peliger. Unda tin shelter na Boneiru pa un hospital di emergensia? Nos un tin. No kòrda, no lubidá ku ban Saba ku Statia si nan haña covid ta aki nan ta trese nan. So ta ta Boneiru ta e sentro. Ke nos ta drentando den un zona peligroso awor aki sí, pa debí na e echo ku e kantidat si e sigui den e tendensia ke ta sigui aki, nos ta yega pa fin di luna aki mas ku 150 kaso. Dus ei nos ta den un zona di peliger ku nos mester realisá ku e e medidanan mester wòrdu, manera Alfred a bisa, mester wòrdu mantené severamente. Mi tampoko no ta na promé lugá pa violensia, pero no por ta asina tampoko ku ta burla di nos. Pasobra nos hendenan ta kisas ta na Te Amo Beach, ta hañ'é, no lubidá bonerianonan, un ta un ta pa mi piki punto riba bosnan, pero nos tin famia aki, esun ku bin djafó kuné ta bai. Si abo a pega kuné pasobra bo a gusta e muchacho makamba, bo a balia kuné, bo a bras'é, abo ta bay be den Antriol, abo ta bay be den Nikiboko, ta abo ta bay, ta p'esei nan ta bisa bo ku ta abo ta plam'é. Dus tene kuenta ku esun si ta djafó el a bira a tres'é, e ta bay bèk su pais. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, Nochi. Bon tardi. Ami un kome ke bisa nos, si nan ke pe koi para of baha, buska moi para e avionnan ka bin di Hulandi. Tur avion mes. Pasobra te avionnan e bin kuné. Si nan bin kuné, ta ken bin kuné? Ja. No, esei, wa, esei ta e problema ku mi tin ku te awor den esun aki nan a skibi ku ta tin un ta bishitante. Wak, tur hende sa i Maria, Marian tabata bisa ku e PCR test no ta garantisá. Pasobra bo, bo ta bula nuebe ora ku bo, ku bo papel ku bo ta negatif, bo a baki nan, despues un dia bo bo ta positivo. So ora bo yega nan ta test bo di nobo. Korekto. Ke men. Buena liña, oyente montado den aire. Sí, nochi Abel Zaragoza. Dal bai numa. Konta, sí, tende, bo sa no, awor aki mi a sinta tende bon, mi no ta kere bel mes, pasobra mi di tur hende sa e problema ku tin aktualmente i e topiko tambe ku tin, pero un kos mi ta duna mi opinion, ami ta kere ku pa duru ke ta zona, en bèrdat awor aki nan mester bini gewoon ku un lockdown, laga tur avion keda na nan lugá. Anto ku ta nesesario pone un un avondklok tambe tur hende keda na nan kas tin trabou wak aki no a yega un momento ku mester a hala mara pasobra e kuenti warda ora ke bai bira den nos ta den zona di peliger kaba pasobra e e kos ei foral bo ta papia di e e variante di Inglatera e variante di Inglatera un por a sali fini kiboko ni rincon No, ta korekto. Ta fe Inglatera la yega ke men di ban serio ke kon nan kasa gaba le ku mai tur hende ku ta duna konseho bisa ku e ta bai buta lockdown anto ku avondklok. Tur hende keda na nan lugar mi mes tambe ta bai sinti falta kaya pero e ora nos ta bai pa bai bringa e covid 19 aki si no nos ta yega den un kaminda ku nos no ke ta. Sigur si. Feliz tardi tur hende. No mi ta mi ta di akuerdo ami ta mi ta mi ta e ultimo ku ta na fabor di sera pasobra bo ta strangula ekonomia pero si hende ta trobe sea ta nos mes of ta esun ku ta bini di afo ku dor di dje ke ta bini di afo e ta stroba nos mester tuma medida kontra e hende punto. Un oyente bisa mi bon tardi segun mi a komprende via rueda di prensa di Kòrsou ta papia di lockdown Kòrsou pa 90 dia tres luna esaki ta nifiká ya ku Kòrsou ta ta será. Pero bon, Kòrsou tin un peligro mas ta menas'é. Pa kampaña ta den diesinku partido tin ku buska moda di bende nan mes pa pa hende vota pa nan. Oye, bo na liña. Nochi, Dal bai. skuchando e programa, mi ta kompletamente di akuerdo ku Ever Zaragoza. Sí. Awoki mester bin un lockdown, mester bin avondklok, mester bin tur kowoki. E kou mas malo ku ta tin, ku por a pasa ku no tin tantu kaso asina ke awor aki, ta e sitio nocturnonan ku tabata habrí ku hende por frekuentá, anto e hendenan tambe sin respon iresponsabel a bai ku a kontagiá e kos ei. Awe tin do awe tin dos skol será no, pa dos dia. Tin chèns ku por sera mas, tin chèns ku por sera mas. Ke mene e kos ta asina. Erg kaba ku mester tuma medida, lokual ku Eber a bisa ei, mi ta 300 por shento kuné, anto reserva no mester wara ni mañan, e mester hasi e koisa djawe pa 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 rem e kontagionan aki, pasobra si no keda asina aki nos a bai na nog hooi peliger, manera hendenan ta komentá, pa salubridad públiko, pasobra ku wak den un stadion kaminda ku bo bai 2000 hende, bo ta permití pa 50 hende bai den aire liber. Ando bo tin casino cu sitionan nocturno cu ta lugar cera cu 50 hende of mas hende ta frecuenta. Pasobra den casino ora cu uno sali otro ta drenta. Awor aki nan a cera pero nan mester a cera masha dia. No awor aki cu e caso bira mas pior. Bon? Mi ke hala atencion di un hende awor aki. Di hende. E hoben no. no ta bira malu lié, pero e ta kargadó si. E ta kargadó si. Dus e hóben ta mas resistente, e ta bira malu, e ta balia, e ta hasi su kos, e ta bira, e ta bira malu, pero e ta kargadó. Anto komo ku e ta kargadó, e por kontagiá otro hende. Oyente bo ta liña. Bon tardi bosonan tur i den. Dal bai. Bon siman. Baha bo radio, baha bo radio. E e radio troba dame. Ya, dal bai. Radio un pi, e ta pi. Ok. Ya, Bon dal wo. bai. Sa. Ehm, e en berdad e koki tin biaba bisa bon ke papia Maria dje paso tur hende saka pero laga mi uni mi mes un tiki awor aki si ku e e e e kehonan of e reklamanan mi tende tur e temponan aki riba e asuntu di covid aki. Si bo kuminsá na mentor no bai sùit anto wak e barnan pa bo e kaminda. Ok tur dia na pesta ku hende ke tu bai anto no papia me boso papia kaba di te amo beach ku e otro beach na ei no hende ki nochi te mi ta mucha no mi mama no ora mi hasi koko nta sirbi e ta bisa bo ta bai unga pafo we awe bo unga pa keda paden paso e tempo den television pa straf mi kune por ehempel despues di esei e bisa mi no e pone mi na lockdown den kamber. E ta sera mi den kamber. Sí. Anto despues di esei mi sigui e ta apliká Skritura Santo. Ora nan por bisa ku ku mi ta kristian, ta nan E ta ku e kuenta. ba e bara e tabata. Pero, no, ha? E ta ku e bara. Bara, bara. Awel si, e bisa mi bini aki pasobra Beibel ta bisa gòlpi ta saka maldat for e kurason. On ta mi a skibié. Ta Dios a pon'é. Anto si Dios a pon'é, E ta traha paso Dios ta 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 omnisciente, e sa bon bon ke ke hasi. Golpi ta saka maldat for e kurason. Esun ku skonde fa pa su yu ta paso e stim'é. Awel, gobier José bo biso e bia tata di e pueblo aki, awel e koe fa. Bo komprende? Anto e polisnan, e outoridatnan ei, ku nan ta resisti, golpia nan! Saka maldat for e golpia nan, paso ta muchu di mas bèrdat, no? Porque mane usa con ellos, no se pensó ya, no se pensa pa, pa a, a, actua bruto, A golpe se enseña. Coi loco, señora, puta tu soort de castigo, te hasta castigo y moto la pone wat testament bieu. Ok. Porque mane, ok, ken si di e coi me se bira serio en me se pakana coi serio. Paso se patrulla na pas, con na mentori bij zuid, na mira quanto boet na bo parti. Un abuso ku ki tantu estranhero rei bèrdat e hulandes europeo nei ta nan ta abusá ku un polis por kore bai pa haya miedu gòlpia nan saka maldat for den nan kurason manda na Hulanda bèk yoro. Danki. Oyente ta bisa Kòrsou ta bai nobenta dia den toke de keda di dies or di meinta dies or di anochi pa mitar di sinku di meinta. Esei Main Press Minister President a bisa awe mèrdia na televishon. Esei ta den kaso si ta nesesario. Dies or di anochi pa mitad di sinku nobenta dia Kòrsou den toke de keda. Aki nan oyente tambe ta bisa mi hermano Duran tambe ku ta skibi aki nan ta bisa esnan aki ku kamin ke ta traha tambe e tin hopi rabia ya di mira kon kosnan ta bai ku no por aplika manera nos amigo ke kabi bisa einanan ku ta Cuando bisa Rubén, nos amigo caba yama a papia wari cu a bisa cu mester actua cu man duro, ya, mester actua cu man sumamente duro pasobra e cos aki ya la bay fe man caba aki na Boneiru, ya. Ya, ok, oyente, bo ta liña. Sí, Nos amigo mi ta Jacob. uni mi mes, mi ta, mi ta uni mi mes ku e, ya, e mensahe di Rudy Jacobs komo e hòmber kristian ku ta papia di Dios, ku ta, e hòmber kristian ku ta Trata di yuda hendenan pa ku nan komprendé e kaminda di Dios. Mi ta uni mi mes kuné ku esunnan ku ta chaki nan ku no ta komprendé gòlpenan saka nan for e bonero. Ok. Pasa bon. Danki bai. Pabia di manera Mi ta bisa kere. ki gòlpi mi ruman ba tende ruman Rudy Jacobs mes a bisa mes e gòlpia nan esaki ta Herbert Duran e Sí, bisa sí. ke tin hopi rabia den su kurpa teniendo e programa e ta Bisa ku e ta haña hopi rabia ku loke Ma ta mane pasa. un otro hende ka bisa awo si nos polisnan no por, gezaghebber ya manda yama pidi militar polis polis militar bin Boneiru pa bisa nan mustra nan ku taki ta nos ta manda riba nos luga i nos ke proteha nos luga dor di esei i si boso no ta skucha anto mester tuma medida mas drastiko kontra boso. Oyente bo ta lia. Ku sa kaba por nochi eso ta manera ku kos ku ta na soño ku sa kaba. Pero bo ata pueblo ta pidi abo oyente bo ta lia. Ok, danki, bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, visitando nan tambe. Mi ta dos jam ta fon. E, wak. Mi ta bolbe bisa mesun kos atrobe. Mi ta kere Evi Zaragoza tambe bisa mesun kos. Mi tin kasi un aña kaba ta bisa mesun kos. Mester. Para e vuelonan, paso ta e vuelonan ta nan ta trece. Y ta nan a trece. No ta tin nunca no ta tin covid aki nan nan. Tur hende despues a bisa di Corsou, despues a bisa kico. Awor aki nan a bisa si, awor ma mi ta mira riba Facebook, no divi divi avion divi divi bin cu hende afecta ke men di e hende ey. Por a trece pa henter. No, ta tin casi mil turista hulandes ta core cuater cuater riba scooter akinan na Boneiru. No hende bisa nan nada. Ta tin fiestanan na Donkey Beach bay zuid. No cuenti, no, no, no cuenti bay zuid. Te na, na, na pariba ya banda di pasa, eh, con yama Gardel, sigui bay. Mi ta, mi ta papiando di kite service, pasobra esai ta desaster. Mi soro bon. Ke men, kiko nos tin ku hasi? Un ta kosti ser'é pa semper. Strangul'é, anto laga nos bai mira kon e kos ta manifestá su mes na Bonaire. Anto bo ta bo ta e medidanan si, e medidanan mester keda i nos mester keda volg e medida. Pasobra ami ta bonoriano, ami ta defendé mi hendenan. Bo comprende? Mi ta antiano, mi ta, mi ta defende mi hendenan. Pero, mi ta bisa bo, mi hendenan tambe tin cu si, nan tin cu siña si, cu nan tin cu tene cuenta cu nan tin cu sigui regla. Anto, pero, pero, ta mi hendenan ta bezig ke cos aki na Boneiru, mi rumannan. Ta estranhero, anto tur hende sa ta ken. Bo, mi ta kere, ok, mi ta kere ta estranhero so, mi ta kere ku estranhero tambe ta un faktor. Pero nos hendenan tambe mester kuida. Si, si nos sa, wak, ta manera mi amigo Siegfried Molina bisa, si mi sa ku abo tin, bo ta un posibel kargadó di covid, paki mi, paki mi ta yega serka bo? Si bo sa ku e hulandes europeo e ta bini bin balia kanti kanti laman, no bai serka dje. Debe ser nos tambe mester karga nos propio responsabilidat. Mi ta mi ta di akuerdo ku Pero boy. tin e ta kuida, pero tin e no ta kuida Ta nochi. esei ta e Ya, problema. i e kos tambe ta nochi, no ta fásil un dado Mi momento ta pa bo komprondé. strangulá un ekonomia nochi. No, mi sa. Dos siman largu, wara, un minuut, un minuut. Dos siman largu nochi, bo ta será, bo no tin entrada nochi. Mi sa. Ya, bo bole expandé kos atrobe, despues dos siman atrobe, ken ta paga bo edifisio ku bo ta den? Ken ta paga e vaste lasternan? Ken ta paga esun ku bo ta, ku bo no tin, kema atrobe, regeling p'e? Pero mi amigo, t'esei ta desaster di un pandemia. T'esei ta desaster ku. Di un pandemia, t'esei ta desaster. Ah, Ta meskos Segunda Guera Mundial, no? E desaster na diesocho ta berdad, hopi hende ta sufri, hopi negoshi ta kibra. E ta kibra. Anto e diskushon ta bole lanta, salu of sèn? Mi ta komprondé, pero e komportashon, ya, anto na kaminda bo ta midi ku dos midí te kon aki ta pasa anochi. Sigur, sigur, sigur. Boy tambe mi ke bisa boy un kos chikitu. Oyente alí, oyente, oyente alí, oyente. Aibi sigur. Oyente? Aibi, aibi, dame un minuut. Un minuut. Mi ke bisa boy te esaki. Nos, mi, mi ta, mi ta eens pa sera hotel, avion mañan. E problema ta ke, ke autoridad ey, esun, no ta demanda di gobierno, di gezag. Gezag a dicidi di habri un dia pa Corsou bula kinan, minister a manda yam'é par'é. Nos mester comprende si, anto esey un ta pa mi defende nuende, nos a drenta den un structura Caminda cu e autoridad maximo di ley no ta na Kralendijk, ta na Den Haag. Oyente bo ta na lia. Ah, si madam. Oh, que es igual. Dale, dale, busqué. Todo volar. Ok, bule. Busqué. Pero busqué sí. tú pa ponerme yo. Oyente, oyente. Sí. Dale, No, ya, ata bo ta papia palabra berdad. Ata bo sa, e pueblo sa, y e gobierno sa. Kiko nan No sa? ta mi, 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 mi ta gaña bo. Nos tin mas di dieseis aña ta papia cu e pueblo aki. Awor aki no ta e pueblo. Nos ta biba anochi den un pais democratico. Tur Mi dia. ta tende Jacob ta bisa pa bati e macama. No, no, no. No, no, no. Ta libertad di un hende nochi. Kosero ta bo libertat. Anto kiko ta pasa? Nos si a hinka nos libertat den man di un otro hende ku ta 9000 kilometer leu for di nos. No ta mi ta bisa. Pero te deputadonan ku pueblo eskohe ta bisa nochi ku nan man ta mará. Nochi si ku mi ta gaña mi ke pa un hende yama bisa awor No, paso nos tin ku papia bèrdat. Anto laga mi splika bo nochi. Bon, kita e solushon awor? Bo a papia bèrdat, pero kita e solushon? E solushon ta, Wòti, ku tin hende riba Boneiru ku no ta kere ku tin un Dios ta eksistí. Anto e kastigu aki Tende bon, keda kas. No para huntu ku hopi hende. Te ku awor aki ta lockdown nan ta bay pone. Esai ta e solushon awor aki, anto nos mester apsetele. Paso e kos aki ta birando, e ta birando spantoso. Ok. Danki. Ok, masha danki. No, pero mi ta kere berdad. Si no, si no, si nos mes, ato kisas ta dos siman, kisas ta un luna. Si nos no kue streng, severamente tene, bo ta bole haya aki dos siman e ta slèk, bole aki dos siman, abo a kuminsá hasi bo negoshi otra vez, bole manda bo sirbi. En ta bai, en ta sirbi asina. Oyente bo ta lia. Mi ta bai ku vakansio. Si. Bai ku vakansio. Oyente bo ta lia. Unda ku ta? Dal bai oyente. Pa bai keda pa foya, te dia na abri. E yente su su stem te? Oyente, dal bai. Alo, bon tardi. Dal bai, dal bai. Sí, mi ta di akuerdo ku hopi dje komentarionan ku mi a tene anto. Nos tur ta na altura di e kosnan ku ta pasando ku e ta molestiá henter e komunidat. Mi ta bisa esaki nochi. Nan ta bisa palabra tambe, solo e pueblo salva e pueblo. Nos mes por hasi hopi kos. Anto e problema aki no, e no ta problema di gobièrnu so òf di gezaghebber so, e ta problema di nos tur. Pa e asuntu di kuente playanan ku ta wòrdu bishitá i ku fiesta ta tene, nos mes por por evitá e kos aki. Masha simpel. Bo ta pone un sistema di un boom, anto tin mester e polis, pasobra polis por bai hasi otro kos. Laga polis bai e barnan, ke lugarnan ku bo ta buta fiesta. Kowon ta buta un un boom i nan a bisa ku awe lugar ta será, punto. Anto nan tin ku respet'é. Si nan no ta respet'é ora e ta yama outoridat, bo ta bai na e siguiente stap. Nos mes ta tin hopi kos pa hasi. Ami ta despuesto, pero ta hopi hende ta papia pero no despuesto hasi nada. E koki nos mes mester par'é. Antes no, den bario no, si tabata tin un mucha baldadi ku no ta tende di nun hende ku ta terorisá bario, nos tabata atendé kuné den bario. E tin ku kambia su komportashon pasobra e no ta deseá seka nun hende. Anto si e tin ku haña sota p'e korigí òf p'e bin bei, e tin ku hañ'é. Nos no por sinta warda. Ma ta kese ba kuminsá. Nan ta warda te ora ku e pueblo mes lanta su. Antes e ta bira otro problema e ora ei. Awor ku nos ta na tempu pa nos korigié. Si bo laga te na e momento ei para, e ta bira un otro un kos. E ta bira un kos di rabia, e ta bira grupo kontra grupo. Esei no ta korekto. E ta na punto di yega den e limitashon. Ami ta masha kritiko. Tur bia mi ta bin ku reklamo. Awe mi ke trese un solushon. Desnoods no mi mes ta resié. Gobièrnu mester paga mi un salaris. E paga mi vergoeding gasolin, mi ta e pari nada, bo ta un boom, nueno no ta pasa, punto. Ta parse si kero, como si fuera cu no tin homber cu muhe ta crece na Boneiru mas. Ta kico esaki ta? Aparentemente, no, aparentemente Ibia caba bisa ta libertad di hende, libertad di hende ta, e por ta daña mi salud si no. Bo problemanan den bo cas nochi, bo no ta bay pidi un hende of laga bisiña bin resolve pa bo, bo tin cu busca cune manera cune bo mes, anto esey nos mester haci. Si. No, ma ta berdad. Pero mi no a bisa bo, ye tarde ora mi a yega nan 21, be mi di ke hulandes tende, si ami baba e bisia homber nan, nan bisa tende, bo je hebt hier geen moer te zoeken. Si, si, si. Anto ami conoce mi karakter, mi ta bisa nan, papi, papi, nan, nan na grupo e bou bati mi ki no di mi tin. Correcto. Anto mi ta kita bai mi a yama autoridad, awor si autoridad no por actua, Entonces si nos nos ta drenta den un mundo di anarchismo. Pero atrobe, mi ta bolbe bisa atrobe, ora bo mester a actua, manera a cuminsa actua bia pasa, a tene fiesta na Conuco, a bay cu e hende, a bay cera kico Sigui todo. ke liña. Sigui ke liña ey. A haci fiesta na Eight Ball, bon cu e ñuende cera. A haci fiesta na Anchiambuana, bon cu e ñuende cera. A haci fiesta na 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 kema lugar atrobe? Pariba na ya. Pariba na ya, bon cu e ñuende cera. Ke men di, Bo ta midi ku dos midí gezag. Anto esei ta pone ku awe nos den situashon aki. Pasobra bo mester tene ku man duru pa kuminsá, bo mester a keda ku e mesun man duru. No pa un sí, otro no. Anto awe nos den situashon aki. Oyente bo ta liña. Bon tardi di nochi. Nos tin ku papia kos, no tin ni kos si ku ta yuda i no bira emoshonal. Nos por kuminsá bati yu hende paso lei ta permití bo bati yu hende paso ta libertat bo tin. E derechonan ku bo tin e esei no por tin. Antes por a bati hende pa loka awor no por mas. Esei ta uno. E situashon aki no, nos a sinti un kaya hopi peligroso. Tene kuenta ku e bakuna ku e e e korona ke a yega skol. Antes mucha skol nada ta pasa nan, nan ta kohe. Karg'é, hib'é kas pa e mayornan, pa e grandinan, sigui plam'é. Ta esei ta e problema grandi. Awor, kiko ta e solushon? Solushon ta awor ki ami a bai vakuná. Ora mi a bai na na e lugá di vakuná ei na George, kuater hende verpleegster ta pasa angua, despues kada diesinku minüt nan ta kambia, tin otro hende, mi a komprendé ta bini aden. Ke mente un ora. Un persona ta vakuná kuater hende ocho ora pa dia i un persona pasa 32 hende angua. Si bo tin kuater hende ta vakuná ta 32 pa kuater ta 128 òf rònt 130 hende nos ta vakuná pa dia. Ki dia nos ta kaba ruman? E kos aki no por. E situashon ku nos ta den aki e solushon ta Hinka mas verpleegster den e e wega aki pa nos trata na vakuná mas tantu hende posibel pa kuminsá ku e grandinan, anto bini bou na edat, anto e ora nos tin un solushon. Pero sobrá pa nos bai keda grita ku bai pa ya keda no, e e medidanan tambe mi ta di akuerdo ku nan. Sera mas mas duru esei ta wanta pero e vakuna ta esun mas importante awoki, anto esei ta esun ku por yuda Como posibel solucion. Pasa bon tardi mi amigonan. Mi ta di akuerdo ku bo. I si Gerstenbluth ta bisa na Kòrsou nan ta mi ke una bakuná 5000 hende. Pa bo tin herds, nan ta meko herds immunity, es decir bo bo por lo menos 75 por 80% di bo hende mester ta bakuná. Ke men nos mester tin por lo menos 16000 hende bakuná. Manera manera mi amigo Robbie ta bisa ta ku ku paso di kangreu. Pero hende skibi Na Aruba tin 9000 y pico bakuná, 25000 registra. Bo ka bakuná kaba, 9000 y pico a bakuná kaba na Aruba. Si, 25 registrá pa bai. 25000 a registrá pa bai. Si, si. Tin un hende a skibi aki, Bon tardi nochi. Mi ta skuchando bos di Boneiru. Por tin lockdown, pero e hulandes ku ta biba den gated community ta sigui aglomerá, no tin kòntròl einan. Desde e bario, kaminda nan ta será ku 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 komo bisa? Ku muraya. Muraya. Sabadeko ta un. Nan ta hasi nan ta hasi nan fiesta paden. Normal. Oyente bo ta lia. Ta berdad, Boneiru no. Nochi, bon tardi. Ta me trobe, nan a bisa mi nomber wel, no me trobe. Tende ki mi ke bisa Ibi no. Anto ku Robbie de Jong tambe no, nan lesa Scritura bon. Awor por ta m'a papia un tiki for di ta bo rata i si, pero ora mi bisa bati nan, naturalmente bo no ta bai pone un ehersito bai kore bati tur hende. Pero kon bini, bisa mi ki nifikashon e klòp ku a kologá na uniform di polis ei tin? Han, awor bo bai papia ku e hende nei, awor bo di e hende nei, e polisnan haya miedu, nan a kore bai. Nan mester aktua. Ora ku hende nei lanta kontra nan, usa, bo mester usa klòp. Tur kos mester bai stapsgewijze, bèrdat. Ta p'esei mi a usa e ehèmpel di mi tambe dia mi ta mucha. Pone, pero de forma aki e koke birando, un ta kuende liber, i be papia koe loko, kuende liber, no? Un ta e ta libertat si, pero e koe bira libertinahe, losbandigheid e koe bira. Antes ei ta perhudiká nos, perhudiká nos pueblo. Bo komprende? I be papia duro hoy paso kofi ku yega di seka dje ainda. Robbie tambe, bo komprende? Nan mester paga paso bo mester bin ku man duro bèrdat. Anta e polis mester e pueblo mester sostené e kuerpo polisial tambe. Bo komprende? Mester paka nan ku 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 medidanan fuerte. Esei paso gòlpi den skritura por ta nifiká tambe nan ka bisa kastigu severo. Bo komprende? Pero si mester Mi ta di Dios a seka, mi pone ta seka un otro boneriano mi ta bisa tende. Bo duna bo duna un buti 50 dòler en e kos ta molostié. Bo si lembe un bu di mil dòler ke ta sintié den su sako ke ta ke ke ta ke men lo loke mi ta splikando ta tiene na idea? No, ta mi ta ei. Si, dal bai. No, no, la mi ta keda te aki nan numa. Danki, Pero si. esei mi ke enfatisá ku mester bin aktuashon du man fuerte i i gezaghebber mester kòrda ke bisa ta tata dje pueblo ke mester koe fada den su man. Mi ta yega na e konklushon aki, si e koki ta un kos serio, bo pon un wega di raton ku pushi. Bahe, hasende. Bahe, e medida subié. Bo le bahe, bo le subié. Manera Feliciano ta bisa, e ta mira hasta e statistikanan, ora ta seki yega e dia di tuma medida atrobe, e ta subi, despues ta baha. No, ke men, bo mester hiba un maneho konsistente, koherente, bisa tende, nos na Boneiru a disidí, na Monte Papia, ku nos ta sera tres siman duru, Pasobra nos ke bringa ku oki. Bo sera dos siman, bo le wak. Manera Eugène a bisa, el a bish'é tambe, pero mi ta mi ta eens kuné. Dor ku e pueblo a komport'é asina bon, a slèk. A momento ku a slèk, en bes di e pueblo sigui kòrda, tene distansia, laba man, etsetera, nan ke ben, shelu a abri, paraiso a abri, nan kuminsá bole fiesta. Pero ora bo slèk, bo tin ku mantené kòntròl. Ta esei mi ta bisa bo. Loke no ta sosodé. Anto un dado momento tambe. Tantu Ibi komo Robby djis wak e videonan na Hulanda no, ora e nan no tabata komportá nan mes kon polis tabata aktua. Den un forma bárbaro. Ke men di no ta wega. Anto akinanan si bo no ta komportá bo mes, si bo ta bai laman, numa ròp, pòsh hende, ya, kite service, bòsh hende, ya, outo kaminda, bòsh hende, anto si bo no ta tende na bon bo tin ku tende na malu, ya. Ku un klòp riba bo bo lomba lo ta ta tur ta plama lubidá ku ta ta kite nan ta ta lubidá ku ta te amo nan ta ta lubidá tur kaminda. Kore bai laga kite Kore bai laga kite keda. Serio mi ta bisa bo. Se bo ta tene na bon o tene na mal bo ami no por sakrifiká dos siman largo un negoshi ku mi tin ya. Pasobra tin poko hende ku ta mal Pasobra tin komportá. poko hende ku ta komportá nan mes ruman. Dos siman largo no tin entrada pa nada. Oye bo ta lia. Nochi ey bo Zaragoza atrobe. Si, dal bai. Ya, mi ta kier a cambia e tema? E cos, e tema un rato. Pasobra mi ta traha aki na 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 Belnem. Si. Anto e caminda di Belnem aki ora bo pasa aeropuerto bini pa bay Belnem, tin un borchi bo ta cuarenta kilometer pa ora pasobra ta bebouw de kom. Si. Awel, ami bisa bo, e cos aki ta snelweg lo bira, ke men highway. Anto mester buta outoridatnan pa paga tinu kesei tambe, pasobra ku ta yen hendenan ta krusa kaya bai aki bai aya, anto e ta promé ku e bai bira un desgrasia. Mi kier a atendé ki kos ei, pasobra ku esei tambe ta falta di kontrol. Basta nan sa si pa para djabièrnè para tur outo kontrolá alkohòl, pero velosidat tambe mester kontrolá. Feliz atardi. Ok. Atrobe un ehempel di comportacion. Si e borchi ta bisa cu mi tambe ta viol'e, laga mi bisa cu mi no ta mi ta e amo di masa. Pero laga nos ta franco. Laga nos ta franco. Si ta para un borchi cuarenta, anto bo ta core shen dies, shen binti cu ta un velocidad di snelweg, atrobe ta comportacion. Anto, laga nos ta honesto, nos tur, nos tur ta biba akinan. Ami tin 45 aña biba aki, tin hende tin muchu mas aña nanse aki. E Boneiru a kambia. E Boneiru ku nos a konosé, ami en todo kaso a konosé, a kambia. E desaroyo ku a tuma lugá na Boneiru a tuma lugá di tal forma ku hopi di nos balor, nos normanan a bai pèrdí. Nos a habri man, mira kon shushi Boneiru tin, mira kuantu karkas di outo tin riba kaminda. Ta kos ku ántes nos mes hendenan ta duna un man tene tene lugá limpi. Pues Boneiru a kambia. Anto ora Boneiru kambia, ora tempu kambia, e ta eksigí lidernan nobo. Nos tin lidernan awor aki ku ketu bai ta den mesun pensamentu di binti, trinta aña pasá. E no ta bai mas. Paso, promé, pa kuminsá, nos ta 5000 hende ta biba na Boneiru, nos ta 21000 hende. Na di dos, un ta boneriano, antiano so ta biba, nos, nos a, nos, dor di migrashon, nos, nos kultura, nos kantidat di hendenan ku no ta oriundo di Boneiru a bira muchu mas hopi. Mi sa kuantu kultura, kuantu rasa tin ta biba huntu serka nos aki na riba, riba e isla. Pues, henter e komportashon di nos komunidat ta kambiando. Anto den e kambio di komportashon ei nos mester tin kambio di liderato tambe ku ta komprondé e kambionan ei. Nos ta nos ta mara nos mes ku un pais ku konosé un libertat inmenso ku nos nunka a eksperensiá. Ku pa nan libertat di move, libertat di papia, libertat di organisá ta derechonan ku nan a atkerí sagrado ku sanger. Nan ta laga e bai pèrdí fásil. Ta p'e motibu ei bo ta haña nan ta resistí serka nos aki. Nos tabata mas, nos tin karakter mas tolerante. Oyente bo ta liña. Puntra di nochi ta Betty. Mi ke puntra algu no. Un tempu un vosi bo den vosi Bonaire ei Edison Reina ta sinta e di si ta tres o ta sinku e ta lockdown. Despensa mi ta lockdown. Awor ke mi ta mira shei diestres. Awor ke mi bai banda di Feliciano. Mi tambe ta puntra e kos aki ta bèrdat e ta tin covid asina tantu e e shen 13 hende ei òf ta pa e bakuna kaba paso ora nos tende stem heis tambe a bisa ta pa un bira hopi malu pero anochi tin un kos no lockdown e e hulandes sa kuantu peligroso e ta paso e si ta resa RIVM E hulandes e makamba e ta lese e boneriano no sa e risiko manera e hulandes ta. Ki karaho bosan ta bai na aglomerashon es desir bosan no tin ku nes mes ku bosan pega e e boneriano ni nada. E e a parse manera ta mata nan e mata nan. Of ta asuntu di e kos ei pasobra mi no ta komprendé te ainda kon gezaghebber no a tuma un desishon di bèrdat para KLM, para Tui. Dikon mi ta bisa asina? Aki nana bo ta mira na Hulanda ta tin Katia Schuurman ta tin. Anto kiko e kos ta? E kos ta ku bo no mester bai pa fakansi, bo mester bai ora laga nos bisa Un tarea di trabou, un tarea importante. Awor tuma kama bai riba nan, bai yena, anto ta nan ta aglomerá. Awel, ami no ta kere den asuntu di covid si. La nos bisa, tur e kosnan a pasa na Boneiru. Mi no ta komprendé. Un bes aki tin un rueda di prensa na Hulanda aki, mi ta spera ku Rutte bisa algu. Shei diestres ku kuantu? Shete IC berde. Ku 28 zor, Edison mira un kos aki kana soño bo ta lanta riba. Shonan, kuida kurpa, ke tai o en tai paso el a bira un mane un weka. Ja. Un danki. Danki. Bon, nos ta yegando, nos, of nos a yega na final di nos programa djawe. Un bia mas, kon ku bo ta pensa ku Covid ta wega, Covid no ta wega, sea ku ke ta of no, nos ta mira hende malu den hospital, nos tin konosí ku ta drumí, ta lucha pa nan bida den hospital pa motibu di Covid, nos konosé hende ka muri pa motibu di Covid. Kon bo ta pensa di dje si of no? Un kos so nos ta pidi bo, purba. Cuida bo salú. Anto pa bo cuida bo salú no ta hopi ta pidi no. Ta tene distancia, tene higiena, no no bosha riba otro. Si bo un hende yega cerca bo, meneer bo rabia, juffrouw bo rabia, wanta un rato, tene distancia. Ban purba, si no nos ta den. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.